jest Drago! Dobra, jest. Widzę. Cicho. Czemu tu masz taki długi nic? No ty nie jesteś ślepy. Gdzie jest ślepy? Ile tam masz tych żor do Kochłowic na przykład? Do Kochłowic? Dobrze mówię Kochłowice? Dobrze. Znaczy, no nie wiem, tankuje jada, nie? To nie wiem, ile tam będzie. Czekaj, dobrze mówię Kochłowice? Dobrze Kochłowice. Kochłowice i później tam jest dalej Wilek, tak? Paweł, mnie się nie pytaj, bo ja Rudy Śląskiej nie znam. Także... Ja wiem, gdzie są Bielszowice i tyle. I wystarczy. Podasz i to ci styknie. Bo jest Żory, Mikołów i później właśnie, czekaj, nie Świętochowice, Kochłowice, dobrze mówię, na Kochłowice to jest Kochłowice i później pod górkę jest Wirek, Bykowina właśnie i tamten gościu, co tam nożem chlasta. Ruda Śląsko. No, ja to Ruda Śląska, na początku Nowy Bytom i później Wirek. Wirek, Bykowina to już na takim pogranicu. No, też. Tak. Pogranicę Górnika Zabrze z Lechem Chorzów. O tym mi nie godaj, bo ja się na tym nie znam, także. No tak samo ja. Ja też nie na tym No. znam. Ja tylko wiem, ile u mnie w robocie powiedzą na temat meczu i reszta mnie nie interesuje. Ja dla spokoju, co nie, to udaje, że jak głuchy i dadali. No, bo to jest U opie. mnie to najlepsza akcja była tam właśnie na Wirku, to już Łukaszowi opowiadałem, jak mój ojciec w ogóle wychodzi z pipcią i z pupcią na dwór, takie dwa psy pokroju kurde ratlerka i tu nagle idzie takich trzech jakichś gówniarzy, takich łysych, nie, i tam jeden jebnął kopa temu psu, a mój stary, o ty gnoju, nie, i za gościem leci. Automatycznie tych trzech zaczęło uciekać i za blok polecieli, nie. A za blokiem tam chuj wie, czy to była ustawka, czy jak to tam nazwać, w ogóle było ich cała masa w ogóle, nie? Ale jak cała masa zobaczyła, że tych trzech ucieka, to zaczęli wszyscy spierdalać, nie? I mój stary dostał szacun, kurczę, na osiedlu, nie? Że z 50 chłopa zaczęło spierdalać przed moim ojcem niby, nie? I mój ojciec sam tak mówi, nie? Wybiegł za ten blok, nagle patrzy, tam cała taka zgraja, jakiś tam kimoli, nie? No. Ale wyszedł na bohatera, sąsiedzi, kurwa, tak się pan nie boisz. Widzisz. Chłopu mi porządek zrobić. Serwer rozkręcony. Cel Foxtrot. Pan Boś, zrobisz miejsce w drużynie? Ojciec to tam na pokoju pracował, nie? I to tam wysokiej klasy, jakiś tam elektroenergetyk, coś tegoś tamtegoś, nie? Słyszysz, a powiedz mi, na plecach ma takie dwie sznity proste. Od połowicy. Nie? A, to słabe miał stanowisko, słabe. A czemu dwie snity? To aktywny był. To aktywny był bardzo. Aha, że go nie było, tak? Nie, że leżał, rozumiesz, na połowicach. To. A, no to tak, to jak najbardziej, ty, to na pewno ma te snity. Ale nie, Paweł, jak byłem u Pawła, to pokazywał tam u siebie na ogródku, ma figurki, tak? Czekaj, co to było? Tak, no i właśnie to do tych figurek chciałem nawiązać. Mój stary, będąc elektroenergetykiem na kopalni Pokój, stał się kurwa zajebistym rzeźbiarzem. Ze styla z Kinofa, co on kurwa potrafi wyrzeźbić, to właśnie, tak jak mówisz, leżał w ogóle, wiesz, dopóki awarii jakiejś tam nie było, to po prostu se leżeli i tam jakieś zajęcie są znalazł. To ze strybiał, ze styla z Kinofa, czy tam z łopaty, nie? Ale byście to zobaczyli, że teraz już To od nas. nie musi już z kilofa czy z tego tam rzeźbić, to sobie jakieś tam drewienko kupuje, ale on potrafi takie rzeczy, kurwa, jakieś tam węże, cuda, taką czachę tam wyrzeźbił na działkę, nie? Ale dokładnie, to wiadomo, że jesteś w temacie, jak to co właśnie mówimy, to... Tylko, że wiesz, jak było 10 dniówek było takich, że nic nie robił, to jak jedna nastąpiła taka, no to miał przebane totalnie tam, nie? Przynajmniej tak mi mówił, nie? No, dzień elektryka miał po prostu. I biegał i usuwał awarię. Nie, panie, jak mój ojciec, wiesz, jako Gogol przyjął na kopalnię i to w jakich czasach musiało być, jak to mój ojciec ten, nie? Tracimy cel No to jak opowiadał, to naprawdę, kurde, oni tam... teraz to już tego ślązactwa takiego zanikło, czy tam nie ma, czy jak... Nie, a teraz hopie, teraz idziesz, rozumiesz, do ślusarza, czy rozumiesz, na przodek, pytasz się, rozumiesz, górnika, słuchaj, masz cyfus? Nie mam.
A masz łom? Tak, mam. No i hopie, no o czym ty chcesz gadać? Tyfus, kurwa, to by pomyślał, że tyfus ma kurwa mocy. Nie, ale tak jak mój ojciec opowiadał, to wiesz, jak on z Bydgoszczy przyjechał i to... No nie, teraz nie będę strzelał które lata, ja jestem 79, no to... to coś koło tego albo i wcześniej nawet, nie? Bo jeszcze mnie na świecie nie było. No to mówił, że tam miał przejebane, nie? Bo to... No to, No to na pewno miał przejebane. no. Ale powoli i tam nosił jakąś tam tekę, no to fajnie takie to. Jeb mnie. Paweł, na Alfę. Przejęliśmy Paweł. cel Bo Charlie. teraz to już tego golostwa jest tyle, że... A, hopie. Tam. Paweł, na To Alfę. też jest... Żołnierzu. A alfa, a beta to co? A wyście tu są. Łukasz, zauważ, że wszyscy na streamie słyszą, że idziemy na alfę, a ja właśnie betę biorę. To jest... Nie Co musiałeś to mi miał? zgadzać. A to mnie też tak rozgrali z tą ekipą, nie? A się okazało, że 3 było w tej drugiej drużynie, nie? My się dziwili, czemu my taki łomot dostajemy, nie? A ten gościu jeden ino zaznaczał, kaj my lecymy. I wszyscy opie zaraz tam lecieli. Ale słuchajcie, to jest mój ulubiony system gry, jak Łukasz tak, dzisiaj nie będę z wami grał, bo gram z Kromką i z tamtym, nie? I tak patrzysz, Łukasz gra, nie? Z Kromką i z tamtym. I wchodzisz i polujesz, kurwa, na gościa, nie? Tylko że ciężko na tych serwerach znaleźć. Jezus. Przejęliśmy cel. Daj mu mleka. Nie, to Nie. nie o mleko. On To chce nie o mleka, ale mleko z kija. chodzi. Uwierz mi. To nie o On mleko. chce z kega mleka. Uwierz mi, to nie Kurwa, chodzi o że mleko. bolconego kota sobie wziąłeś. A teraz jest chyba serwer na 24 osoby, bo się ustawiło. Następna będzie linia frontu, Paweł. Tą, którą chcieliśmy grać wcześniej. Chciałeś. Wam powiem, że u was tutaj na serwerze jest bardzo spokojnie. Tracimy cel Alfa. Oj, oj, oj. 12 osób. Nie wiem dlaczego. Powiedzą, że nie ma, kurwa, lipy. Nie, bo jak... A, wykłócam go. Bo to jest znajomy, to mogę. Wykłócam go, bo to znajomy, ty. Łap granat. Gdzie oni strzelają? Psi pędzlu. Przejęliśmy Kto tu był? cel Bravo. A, snajpera się przyjmuje. Dawać na mnie. Tu blok jest zestaw tego. Z miotaczem ognia, więc weźcie sobie. Przeciwnik nie dawać. Ja sobie wezmę, bo ja chcę pobiegać. Ej, palę się. Bierz, Płonę. bierz. Cel Nie, Echo. To weź ten przejęty. zestaw, bo teraz ci się życie odrobi. Mam zestaw, mam. To teraz A. Łoń! Dobrze, brawo. Ty, on się przeniósł, ja go wyrzuciłem z drużyny. Nie. Straciliśmy cel Alfa. No kocie, spadaj, ona mi się na... Gierar. Jak żona mi Wow. tu się chodziła koło mnie, to bym się cieszył, ale kot... Kot, na co ja patrzę? Cel Echo utracony. A łapie ten twój kot muchy, czy nie? Jeszcze raz? Muchy łapie twój kot? Tak, jak są muchy... Kurde, spadaj kocie. Ja to byłem w No nie szoku, przeszkadzać kurwa, jak u chcę. kumpla byłem, ty wszystkie muchy wyjebał w pokoju, ty. Cel Charlie przejęty. Tak, to jest rasowy zabójca. Ten muchy. Ej, biją mnie. Dwa czołgi tu są. I to ja biegnę stąd, bo ja tu zginę. No następny zlot musisz zabrać swojego kota, dzieci. Nie, ja wezmę kota, który mi Delta te twoje przyjęty. pieski zajebiste. I zobaczymy, kto wróci do domu. To uciekaj. Nie, chuja, ja to nie uciekam od tego jak. A tu są dwa czołgi. A czołgu się przejmujesz, hopie. Tylko dwa. W pierwszej wojnie światowej się czołgo tymi, nie boli się czołgów, a... Co ty tu zamurował? Jak mnie teraz uleczysz, Ale mnie jedno. Kurde, ja nie wyleczyłem cię, myślałem, że go na czołg na mnie stoi, więc... Aha. I Na kolejne tej Alpie tam piwo. walczą No te nie idzie. czołgi? Zajmę się. Tak, dwa. Kurwa, ten święto mnie przytłacza w ogóle. Musisz się zalać trupa albo ze Przejęliśmy zgonić. cel Echo. Ja do roboty idę prawdopodobnie.
Aha! Ale go zaskoczyłem. Czekaj, dźwigna cię. Zająć się twoimi ranami? Apteczka, weź się połataj! I to mi przypomina tego kurde, taki ten gościu, nie wiem, czy to prowadzi do streamu, ale taki rasowy fan, A ten co nagrywał najpierw, a potem... O ty, Franco. nie wiem, na mojszczyzny i przyjechali na O! Ja się, to taki trenerowski. ja po śląsku tyle co umiem powiedzieć, to albo na piekarni w robocie jak robiłem na początku się nauczyłem, albo teraz na grubie. Kurczę. Można do czystego Ślązaka kurna nawet porównywać. Są te czołgi jeszcze na... To czyli u ciebie taka sama historia, że ojciec tam pojechał na kopalnię czy coś takiego, czy jak to? No podobno, no podobno. Czy was zesłali Cel tam? Charlie utracony. Bez. W grudniu do sterylizacji. A co, zaście się tak? Ja zaś mi się internet stracił. Grom z wami, nie? A ty masz studia czy klasy? Z studio. Ja ostatnio... Ja na klasiku robię, ja się bawię. O czym wy mówicie w ogóle? No takie tam. Mogę zająć się Dzięki. tymi ranami. Masz studio czy klasy? Chodzi o fajki, klasy? Ja i klubowe. Tak, tak. Ja cię kręcę. A to ty te streamy robisz? Ja też, ale ja mam takie ubogie te streamy, bo rozumiesz, co chwila mi coś wypieprzy się. Ale u mnie też jest ostatnio to samo. Ten OBS coś szwankuje. Albo to UPC, albo OBS. Jest jedna albo druga przyczyna i nie umiem zlokalizować tak. Ja, słuchaj, jak się to u mnie też dzieje, to ci powiem, to jest ten, OBS. Dzięki. Proszę. To co Łukasz? Kolejny zakup kamerka do PS4, tak? Potem Avermedia. A to Mikrofon? koniecznie możesz, na początku możesz Paweł... O fuck. Kurde. Nie musisz się wtedy niczego bać, że masz O, opóźnienie. Quickpull na czacie, padł szacun, że z BB grą. No ja ci to szacun. Jak ja zwykły chłopak jestem. Widzisz, ale Quickpull może patrzy po subskrypcjach. Szanuję, że grasz ze mną, bo on zawsze sam gra, kurwa, wiesz. Szanuję cię za to, że zgodziłeś się z nim grać. No. Masz szacun, że w ogóle ten... Że wspierasz takich ludzi, no. A hop, jak ja mam ino... Ledwo rozumiesz 150 subskrypcji, co ty ode mnie chcesz. A mnie takie osobistości zapraszają. Nie mam To szacun. Łukasz, ty ile masz, Łukasz? Niecałe 4 No jak nie wiem. Prawie dobro wypłata. Niecałe 4 tysiące. No. Jako prawie... Niecałe 4 tysiące. O. Straciliśmy cel Delta. Ile? 4 tysiące. To ja taką mam na kwartał, rozumiesz, wypłata. Cel Charlie. Zajmę się tymi No, ranami. my jak się ten... Ostatnio... Ach, kurde. Palygnął, co za pierun. My ostatnio przy tym... Jakaś awaria była i przy na cztygarze, wiesz, jak gorąco, kurde... Szycia te klupież, kurna, a... I my tak dla żartów czasami gadamy. Ja tak jebać za 5200, a ten patrzył na mnie. To nic. Rozumiesz, sztygar, bo ja pod filmą robię, nie? I mamy coś takiego, że my są wynajęci innej firmie, bo ludzi nie miała, która wygrała przetarg, nie? No i akcja była taka, że rozumiesz, ten sztygar się okazało, że on nie dość, że 80 km miał na robota, to rozumiesz, zarobił jakieś Przejęliśmy cel Alfa. Kurwa, 80. 2600 czy coś takiego, nie? No i słuchaj, ta akcja, a synek, rozumiesz, z innej firmy? O ty. Nie ma takiego strzelania. Z innej, Nie mów, że to też strzelał z tego okienka do tego czołgu. z innej firmy mu padło, że on zarobił, rozumiesz, 3700 na ten dostał na wypłatę, opie. Ty mu rozumiesz, ty mu Sztajgrowi, rozumiesz, jak szłapy zaro wyprosiły na miejscu. Chuj. On tam za kierownika jeszcze robił, nie? Dostał 2600, a ty, no rozumiesz, taki smark cały szychta na taśmie. 3700 i dobre. I z Panem Bogiem poszedł. Kurde, ile ich tu jest? No, tak to jest. Niestety tak. A jeszcze przy firmach to wiesz, część idzie do prezesa, kasy. No.
Ja wiem jak to jest, no. Ty firma to macie przejebane. No ale co zrobisz, no kajś trzeba robić, no. A to ty nie pracujesz na kopalni, tylko pod firmą. Ja, tak? ale 25 lot mi się liczy. To jest przejebane. No. Ja mam kumpla też, co kurwa opowiadał, to przejebane, bo to... Jasne, opie, wyzysk, rozumiesz. A Jak podpis... o tyle, że jeszcze dobrze, że mówisz, że może właśnie te, wiesz, te szkodliwe i to... A Kajo chyba nawet tego nie mógł. Ja to robię na przykład w firmie budowlanej, nie? O fuck, już mnie. To było Dobili tak, mnie. na przykład Ci co asfalt kładą było, Kurde, nie że zmieściłem się w było drzwi. szkodliwe, a teraz kurwa zmienili, na przykład kurwa ten asfalt stał się zmiany. Ach, prawie bym go zgasił. No, Paweł, bo to jest bioasfalt. bioasfalt. No, bioasfalt kurwa, ty goście kurwa, szczególnie jak kolorowy kładą na jakieś ścieżki rowerowe czy na coś, to kurwa żygają, srają kurwa na kolorowo, nie? Ale Kaj na dole? Nie, Paweł... Drogi asfalt jak kładą, nie? Co tam? Aha, asfalt. Ja to HDS-em jeżdżę ciężarówką, tam kosteczki rozwożę, takie tam pierdoły, nie? No nieźle, ale na wywrotce bym miał lepiej. Dobrze, jedziemy z nimi. Jakiej byś roboty nie miał, to zawsze można ponarzekać. No jasne, no. Nasza narodowa tradycja, no. O. Ale sobie polepszył. Przejęliśmy cel Foxtrot. No kurwa, cię nie wierzę w to, ty... O Boże, tam czołg jest. Ja stąd lecę, obcy. Gdzie? Cel Delta utracony. Przy D. Wjechał, rozumiesz, gościu tam w... O ty gnoju. Ty do mnie? No to co anulujesz? Ty do mnie szylosz? Jak mnie wkurzają ludzie... Echo, panowie. Co ma co robić? Lecę go tam zniszczyć. No co, lekko nie chcesz zabrać? Ucieka. No super. Ja... Jeb mnie. Jeszcze ja, Czolek przyjdzie, Ja niby też. no, Kuba. To co, to idę tylko kupuję kamerkę i zostaję streamerem, no trudno. No. Musimy kontrolę nad celem Eko. To będzie najlepszy wybór w twoim życiu. Tak jest. A powiedz mi, Nane, Tak, jak tam ty. u ciebie w robocie reagują na to, że ty się zajmujesz grami? No ci powiem, jest troszeczkę śmiesznie. Pado, a co ty tam robisz, syneczku, na tym YouTubie? Jak grą w gry. I tako mina, tako zawieszono mina, nie? Nie, jest co. Tylko, że wiesz, ja kiedyś mi gościu, co mi o, bo ty w tej gry i no ten YouTube i tak dalej. Mówię, chłopie, wiesz ile kasy z tego jest? Ty, Się zamknął. ja to mam kumpla takiego mechanika, ostatnio mu tam Ile pomagałem spokój. robić, taki No. zajebisty gościu, no, pozdrawiam go, chociaż i tak nie znam. I wiesz, on tak, że Xboxa, córki mi mówią, tam ma 13 i 30 lat, córki No i mówią, że Paweł, chciały mikrofon zacznij. Xboxa by chciały, mówią, nie, i można tańczyć, co, tego, nie, ja mówię, ty, dawaj kupuj playkę, mówię, to Mikrofon. nie, to nie grałem w Paweł, mikrofon. Straciliśmy Bo ty cel masz Foxtrot. znowu to, co miałeś na PS3 na tym filmie, nie gadaliśmy. Jak Tak ty głośno, się dlaczego? jak Piwer, siema. to cię nie słychać. Tak, no Przejmuję taki streama, przytłumiony. powoli przejmuję streama. No. Ty będziesz bykowe za te przejmowanie streama płacił, daj pozór. Dobra, panowie, jednijcie sobie 5 piw i zobaczymy komu kurwa głos się nie przytłumi. No słuchaj, to ja mam już przewaga, bo jedno leci. O, Ja idę proszę. teraz po drugie, ale już więcej nie będzie. Przestań. Ja to w ogóle taki kurwa ateista jestem, że dowiedziałem się, że wolne jest jutro, nie? Dopiero dzisiaj w południe, tak się ucieszyłem, kurwa. Aha, no to na pewno, ja bym się też ucieszył. Pado, jutro nie robisz. Czemu?
Moje wolne. A ja jeszcze nie wiem, ale na 98% będę robił. No tak, ale... Co to sam szylo za... Cel alfa przejęty. O ty. No wiertyk, że nawet nie wiedziałem, że święto jest, kurde, nie? I tak... Świetnie mnie to uczyć. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ubili mnie. Dla mnie to jest... Ubili mnie pierony. Tam wsioczyć czy cokolwiek, ale... Cały rok się nie chodzi na groby, na cmentarz, a nagle... No to słuchaj, to samo masz co walentynki, no. To jest po prostu po to, żeby... biznes, jak dźwignąć, nie? A tym bardziej, że idziesz na Kerhof, o. Straciliśmy Na Kirchów, aha. Watę cukrową sprzedają, tu kurwa sąsiadka w jakiejś tam super mini idzie, tu kurwa grób trzeba posprzątać kurwa, bo święta idą kurwa, a tak to nie trzeba sprzątać, bo wyjebane jajca masz na ten grób. Ja. Tak? O ty oj, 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 zapomniałem. Grób twojego tam ziomka jest posprzątany kurwa, a tak to cały rok możesz mieć wyjebane jajca na ten grób. Nie, ja powiedział już dawno, jakby kopnął w kalendarz, to ja chcę no taką kubka ziemi, co trowa równo będzie do wogi rosła i tyle. Spalić! Nie no, słuchaj, Oj. wiesz co, a jak cię potem bomboczek nie poskładał, to co? Nie, poskładaj tak. Zresztą, słuchaj, ja już tłumaczyłem jednemu tam u mnie w pracy. Bo on tam dobre uczynki do nieba. Ja mówię, kurwa, słuchaj, pójdziesz do nieba i ty, z kim ty tam, kurwa, nawet nie pogadasz z nikim, bo tam, kurwa, żadnych znajomych nie będziesz miał. Wszyscy, kurwa, na dole będą. Czekaj, ja dobry dowcip słyszał, ale... A druga sprawa to jest taka, no nie chcę, bo teraz to już na temat wiary, na Ej, to słyszysz, ja mam kawał właśnie o tym. I o polityce nie rozmawiamy. Ty, nie mam... Wiem, ale jest taka tempa wiara, że po prostu ludzie są naprawdę tak. Myślą, że jak pójdą do kościoła raz w niedzielę, czy ten grób posprzątają na Wigilię, to już jest gitara. Ale do innych na co dzień możesz być chujem, skurwysynem, Ja. to jest gitara. Ale byleś może do kościoła, Jeb mnie. jest wszystko gitara, nie? Kurde... To już nie chcę tam trzymać jakichś awantur, czy ten... No na czacie się już sypie za tobą, słyszysz. Do islamistów porównać, to my jesteśmy w dupie, kurde, z wiarą, totalnie. Chłopie, na czacie to już tam jadą po ciebie. Utracony. Nie, żartuję. A, Ale... nie, Słuchaj, tak troszkę do poprawy humoru, nie? Taki dowcip mam. Cienka jest nasza wiara. Ludzie tylko wyciągają to, co z tej wiary jest najlepsze po prostu. Święta. Weź głupie święta nawet. To ludzie tylko Kurde. choinkę postawić, nawet niewierzący stawiają choinkę, prezenty, cuda, nie? Dobra, nie ma religii na streamie. No. Allah, Słuchaj, taki dowcip rozumiesz, mam. O ty, Franco. Taki dowcip mam. Jest dwóch kolegów, rozumiesz, i kopli w kalendarz. Jeden poszedł, rozumiesz, Franek do nieba, no i Zdzisiu do piekła, nie? No i rozumiesz, po jakimś czasie się tam Zdzisiek, rozumiesz, pisze do Franka, Franek list pisze, nie? Żeby go tam w tym piekle odwiedził, nie? Opie, on się pyta, fuck. On się, rozumiesz, pytał tego świętego Petra, czy go puści, nie? Padło, idź, ale rozumiesz, Nie wiem, czy dam radę. ale przed 12 przyjdź, rozumiesz... Nazad do nieba przyjdź, nie? O, sorry. I ten... No i dobra, nie? Hopie, on idzie do tego piekła, on patrzy, hopie... Baby sagie, szwedzki stół, rozumiesz, gorzoła się leje, wszyscy hopie na żarci... Patrzy... Do tego, rozumiesz, dzisiaj padł, hopie, sam jest bonbon! Sam lepiej jak w niebie, nie? Padł, a baby idzie tamten. Padł, nie, bo mają zaklejone. No ale tak to wszystko fajnie, wszystko super. Muzyka gro, rozumiesz. Pierobić nie trzeba. Żarcia w pierony, gorzoły w pierony, opie, robisz co chce ta, nie? Jezus Maria, nie? Padł, kuźwa, to ty się masz pięknie, nie? No ale potańcował, pożar, pozaglądał. No i rozumiesz, wybijał już na zegarze, pożegnał się, no i idzie, nie? Na wierzch. Przychodzi tam, nie? Święty Peter się go pyta. I Franek, jak tam było, nie? Super, no baby po sagu, rozumiesz? Szwedzki stół, nie? Gorzoła się leje. A coś ty taki smutny, nie? Franek, coś ty taki smutny.
No bo słuchaj, no oni się tam niby w piekle to jakoś potępienie mieli mieć, jakoś źle się mieli mieć, rozumiesz? A widzę, że nie mają się źle, nie? Jedynie tam babki mają zaklejone i nie idzie, nie? A kurde, a widzisz, no ale to czemu, że się smutny, przecież że się w niebie? No ja, no ale widzisz, my sam ani gorzoły nie mamy, łobiot to no żur sztyjc, nie? A ten święty Peter go do ty, ale chwila. A do 2 to po co jemu więcej ważyć? No. Dobre, A kurwa. teraz... Dużo a ludzi nie teraz zrozumiało, na ale czacie- to nie... No... A teraz wszyscy na czacie piszą, kto zrozumiał. No, nie. Miałem przetłumaczyć trochę, żeby ten, ale po tym, co ty Łukasz powiedziałeś, to nie. Ale spodobało mi się sam jest bonbon. Że cukierek, nie? Ja. Kurwa, a tak nie słyszałem takiego kurwa stwierdzenia, ale zajebiste. Ale właśnie... Słyszałeś tego? Nie, takiego, że sam jest bonbon, to nie. Że bonbon... No że fajnie, nie? Bonbon wiem co to jest, ale nie słyszałem takiego, wiesz, stwierdzenia, że sam jest bonbon, nie? Dobra, panowie. Ale to, słuchaj, to ja jeszcze pół biedy, nie? Słuchajcie, piwo No, mnie- kaj kończysz. I stanie mnie ciśnie jak kończę piwo i stanie ciśnie i idę się wyjść. I dałem z powrotem. no. No. Dobra, koniec bo już leci. A nie, muszę powiedzieć, że bardzo fajnie się tego słuchało. Ja wiem. Przez to mam te 150 subskrypcji, wiesz? Wszyscy tam nie zaglądają jak ja grom i no się fajnie mnie słucha. Ty to tak po tym Śląsku tak strasznie fajnie A, to powiedziałeś. nie, to jeszcze to jest pół biedy. Jakby moja babcia świętej pamięci żyła, nie? Tak ona by sam wlazła i mikrofon dostała we swoje szpuny, to byś nic byś nie rozumiał. Ja nawet nią nie rozumiał. Ja się ojca pytał, co ona ode mnie chce. Ja tak miałem od babcią od mojej żony. Dokładnie to samo. Jak ona się uparła na początku, i z teściową zresztą też tak miałem, bo ona wiedziała dobrze, że ja po śląsku tak ni szmery bajery, tylko coś tam wiesz, niewiele mówię. No to jak przychodziłem do mojej żony czasami na jakiś obiadek albo coś, znaczy do mojej wtedy przyszłej jeszcze żony. A. No to specjalnie mnie wkręcali, tylko po śląsku mówili, a ja Kurde, Kajo w los. grane. Ja. Pytasz się, co dzisiaj na obiad, a ona ci łoby ryba. No i być mądry i pisz wiersze. Tak było. Jestem, ale kurwa zajebistą kryjówkę miałem w ogóle. I'm still alive. Ej, co mnie strzela? Nie wiem, czy to nie wartownik mnie tu strzelał. O tych hamów, kurwa, no. Leżałem pół godziny, to było dobrze. Przeruszyłem ten mozaiek. Ja jestem 8 roczny. Jaki ty masz nick na YouTubie? Kto? No ty. Ja? Ja mu ciupiemy po naszemu. Okej. Wbiję później. No, spoko. Nigdy teraz nie poszły do tego. Tracimy cel Echo. Ja jestem 8 roczny. Ty sam leżysz. Hopie, jak ty masz na imię w ogóle, bo ja tak Zajął się twoimi... To ja? cały czas... Ja rozumiesz, ojciec z matką mi dali Damian, ale ja cały czas przezywał i kozał się Łajnanek. No i tak miło stało. Na, Ja. no i pasuje. Kurwa, ale ja mam kurwa zaniki. A rodzice jak ci dali? Damian. Ja mam zaniki, tyś drugie machnął czy już piąte? Luki jak chuj w mózgu. To jest z kuli tego metanu, wiesz? No, a ty już masz te 25 lat. No, to wiesz, że nie możesz do sądu łazić. W towarzystwie jestem. Nie, do sądu to łażę. Ale no nie możesz być za świadka. Ale nie, panu nie robi na dole. Aha, nie robisz. Nie. Gdzie na dole? Ja w Piotrkowie Trybunalskim mieszkam. No i co to za problem? I się jeżdżę ci... Możesz dojeżdżać, nie? Żeby na dole robić. No to chodź. Możesz Znaczy nie, bo- wyjeżdżać. Ewentualnie dojeżdżać albo jakiś dół se mogę wykopać, kurwa, i nim robić, nie? O, bambo, leży. A tam jest dwóch. No i co, kurwa, jednego zabiłem, a tam jeszcze drugi był. Ach!
Kurde, ja widzę, że tu się godzina coraz późniejsza zbliża, a tu rozumiesz, ostro się sieczą. Straciliśmy cel Foxtrot. Jak to się nam nazywają te... Co? Dzikie kopalnie. Cel Charlie. Bieda szyby. Bieda szyby. Bieda szyby, o. Ja. U mnie tam na Bekowinie, kurwa, się schodziło z tego. Na Wajgler się szło takie zadupie, takie ten... Mogę opatrzyć Taki stawik i tam kolo ogrodził teren i jebał się tam. I gruba jedź, gruba stój. Kurwa, teraz znowu tylko Damian zapamiętałem, no. Słuchaj, ja by ci powiedział wierszyk, ale na streamie ci go nie będę... nie będę godał. Nie, ja to mam pamięć dobrą, ale bardzo krótką. Ja, jak złotorybka. Ja też kiedyś złotorybka z Nolo zrozumiesz padołek i ten, życzenia i psinco. Zapomniała. To nie jest tak hop, że wiesz, że poznaliśmy się w 5 minut i ja raz zapamiętam. No, nie przejmuj się, ja też nie pamiętam. Damian. Trzymaj apteczkę! Sztygar mi też wiele razy godo, co jemu robić, a ja zaś zapomnę, no i... Przepraszam cię naprawdę, Damian, ale Nie. jak się nazywać? A możesz mi go dać, Damian, możesz mi Nanek go dać. Nanek, kurde, Banek, Przejęliśmy cel Bravo. Nanek. Dobra. Od Nany jest ten mleko dla dzieci, tak? Słuchaj, Przejęty. to jest kupek. Nie, bo ja to tak mam, nie. Nie, ja ci inaczej powiem. Nanek co na... Tylko o skojarzenie. Nanek co na... Mowianek. Na. Jakoś, O. no, jakoś to trzeba, wiesz. U mnie to trzeba jakoś tak skojarzyć, nie? Albo możesz mi Danek go dać. Ty byś nie chciał, jak ja Łukasza kojarzyłem, nie? Jak? No nie, no żartuję, właśnie wiedziałem, że się zapytać. Nie przyzna się, okej. Skąd oni strzelają, bo już je jeb mnie. No patrzcie, kilka tiketów nam brak. Ja cię kręcę, sam mocie ostro, ej. Nie no, leczymy się. Nie, ale mam kilku hanysów, takich kumpli na Wirku, chętnie bym ich odwiedził, ale to jest... Czemu podwój? pojedziesz Nie zapisał się serwer. Suez, nie raz. Nie raz. Czemu? Na lasie faj. Łukasz, czemu ty mówisz zawsze tak? Jest Suez i raz Argoński tak... Suez, a tak ty też tak Suez, to jest tak 20, 30, wszystko, kurwa, 40, nie? A nie wiem czemu się te ustawienia nie zapisały, to miała być linia frontu. Dobra, siedzi, gra. Stream się sam nakręca, nieważne co ty tam będziesz grał, bo ty w ogóle nie musisz grać, a stream się kręci, lajki idą, suby idą. O to ty No, mówisz, to w ogóle. opie. Co tu chcesz życia, gościu, kurwa. Opie. Pan bo nieważne, żeby ci się Ja podobało. uciekałem od tego lasu, kuźwa, dzisiaj trzeci raz. Opie, w lesie fajnie. To w ogóle tyle subów znajdziesz, że grzybów tyle nie znajdziesz, No. kurde. A mi się ten las jakoś tak kuźwa nie podoba. Ostatnio. Dzięki Netrox, trzymaj się. A jak tam, bo w Piotrkowie to pełno grzybów teraz najebali, a wy jak tam na tych hołdach macie grzyby, nie ma? To opie. Rozumiesz, jak idziesz u nas na grzyby, nie? To krajzyka i musisz ciąć, bo tak opie go nie zerwiesz. Nie, u nas był taki boom na grzyby, teraz już... Ja... Bo, słyszysz, przestali te chemikalia wylewać do lasa, wiesz? No, też tak może być. I tak nie rosną, no. Czemu ten kuźwa las? O kurde. Otworzymy pakiet. Dobra, pojechali z tym lasem argońskim. To może by się zmienił na jakiegoś tam... A dobra, dla odmiany zagram medykiem. Ja już tej zino grom medykiem. Ja to nie, jakoś mi najbardziej pasuje to broń. Nie, ja ci powiem, ja innym nie grom, bo chłopie tam jest mało życia, a tak se przynajmniej apteczka pod szłapy ciepnę i grom dali, nie? Ale nie, mi generalnie... broń- Kuba, siema, Kuba. Pasują. To ja. No. Ale wola się przywitać, wiesz, bo tam wszystkich nie znam to. Wróciło cię. Manek, a skąd jest to 2, 3, A nie jesteś. 8, 6? No, po blisku na klawiaturze było. Aha, Cel Alfa. poniał. Ja poniał. No, dobrze. To pojechali, No. rybята. Poszli. Ja, ty mi godę, ja cię rozumiem, ja. Nie, ja ci powiem, ja se to tak wpisał, bo to wtedy miałem To rozumiesz. na konsoli, rozumiesz, PS4, potrzebował jakiś nick i Przejęliśmy cel Bravo. 2-3, bo tyle miałem lot Ale i... to niedługo
odwiedzę was chyba na Śląsku. Przyjedź. Bo starszy ma dostać 10 000 do puta. A niech tego głupek nie bierze, hopie. Niech tego nie bierze. Niech nie będzie głupi. Rozumiesz tak? Rozumiesz, dostanie cały czas sztyc ino wągel, będzie dostawał? Jak to przejdzie? A tak ino dostanie 10 000. Co to masz? Ale mówił, że i tak jakiś czas węgla nie dostawał, bo on i tak to sprzedawał, bo w bloku mieszka i tak, nie? Że mu to tam koło 3 lata, że nic nie dostawał, a to jest coś dostanie, nie? Ale obojętnie, opie. Jak on robił, to robił na tych, rozumiesz, co poszli na emerytura i rozumiesz, ten wągel też pobierali. Twierdzi, że jak tego nie weźmie, to nic innego nie dostanie i tak. No to sprzedał kartki na wągel, no. To się mu należy, opie. No tak zawsze robił, ale to mówi, że w tym upierdolenie, bo on tego węgla nie potrzebuje, to tam komuś... Ej, hopy, a Grotu z nami jakoś działcha? Teraz chyba nie. Przydało Bo- mi się, nie? Ale nie, bo jakoś Ania żech postrzelił. Nie wiem, czy ona się na mnie nie obrazi. A to jest chyba... tak. On znikł onej. A, To nie jest, to też jakiś streamer, Tak, kurwa, nic nie powiedział. co oglądalność zwiększyć i zmienił imię na damskie, nie? aha. Nie, wiecie. No dobra, kurwa, niech tego nie bierę, ale co, przyjadę do Fatra i kurwa wągiel mi da, kurwa? No, se poszmarujesz klomka, sznitka se zrobisz z wąglem. Jeszcze się czuł jak na dole. Nie, to mój ojciec ma wyjebane jajca. Emerytura kopalniana jeszcze się złapał na tą dobrą emeryturkę. No. Możecie jak w Madrycie, bo tylko taki bonus, czy ten węgiel weźmie, czy to weźmie, to i tak mu... koło No ale, lata. o ty Franco, kurde, jakie ja mam staty? O ciul. Ani nie patrzę, Jezus Maria. Pomocy na Alfie potrzebuję. Ale to mówicie, że tego nie brać, że tego No nie słuchaj, brać, ja jakbych był emerytem, to bych tego nie brał i bych tłumaczył się tak, że jak ja się zatrudniał, ktoś był na emeryturze i to co ja wypracował, to on dostawał w kartkach na wągel. Przyjęliśmy cel I tak to mu pozostać. A nie tak kopie te durnie, rozumiesz, tam na tym, na budryku, bo oni dostaną 200 zł czy 100 zł dostają za przybieranie i oni przybierają. Jest chodnik na 6 godzin, możesz iść na 6 godzin. U nas jest to Przyjęliśmy samo. cel Charlie. Opie, to co to są za debile? To się... A ja jest pod firmą i skuli takich debili za 100 zł, ja muszę opie 30 zł dostana za nadgodzinę i muszę siedzieć jak ciul. Znaczy, przepraszam. Większe rozkminianie to jest takie, to byś musiał bardziej wytłumaczyć jakoś, żeby ludzie zrozumieli, bo to, Kurde, no nie wiem. Nie, Paweł, u nas jest to tak, jest masło jeżeli jest... maślane, tak? Jeżeli pracujesz w wysokiej temperaturze albo są jakieś takie cięższe warunki, to masz... szyfra twoja kończy się od zjazdu do wyjazdu 6 Tak, ale słuchaj, ale musisz... Ale słuchajcie, u nas jest tak, że najczęściej, wiesz, O, dzięki. stygarzy, Proszę bardzo. kierownictwo i tak Trzymaj dalej, apteczka. zachęca ludzi, żeby dostali dziurę, żeby... Ja, nie ma sprawy. Niech ino rozumiesz jakiś... No dobra, Kuźwa. ale według prawa, to jak cię może ktoś zachęcać, kurwa, skoro przepisy świadczą No o tym, właśnie. że nie możesz dużo robić takiej tak walce, tak? Jeban. Słuchaj, ja ci powiem inaczej. Starczy jedna akcja śmiertelna i już się skończy. Tak. Bo na razie jest spokój, tam na razie ktoś zędlał, ktoś ty... Ale jak ty podpiszesz zgodę czy coś takiego, to... Nie. Tam nie podpisujesz i no słowno masz zgoda, no ostanasz Tigerku, ja. Rozumiesz? Kurwa, ale No. ja tego nie rozumiem. Węgla, kurwa, nie mogą sprzedać. Jak nie mogą sprzedać? Hopie, nie ma węgla, rozumiesz? Węglo nie ma na kopalni. Ja wiem, ale... Skład jest wypucowany. Dobra, ale słuchaj, jest teraz... Mówię to, co widać w telewizji. Nie patrz na telewizję, telewizja kłamie, patrz na YouTube, godaj z górnikami. Hopie, ciupiemy po naszemu, banboy, to ci powiedzą jak wygląda górnictwo. Ja to sobie zdaję sprawę, tylko teraz tak, słuchasz telewizji, kopalnie są nieopłacalne. Jak są nieopłacalne? To niech te uje, rozumiesz, w biurze nie bierą po 10 000 i no ludziom dają, to będzie opłacalne. No, hopie, kopalnia Krupiński do likwidacji, a oni, rozumiesz, 2 kilometry nowej taśmy hopie kładli. Nowe sekcje rozwozili. A potem A prywacja szopie ręce zaciero, bo wszystko nowe mo. Boże, jak się zbuwelsował, przepraszam. No ale to jest prawda. To, że znowu wchodzimy na takie śliskie No. tematy, górnictwo i tak dalej. Słuchaj, ja wam powiem tak.
Albo Ja idę za posła i mogę skończyć jak leper. Ale tak tym opie rządem by kuźwa opie zacząć, żeby się no. Pierwsza rzecz co robię, Panowie, tak wiesz, Kto z tego rządu coś chce dla nas? Nikt, kurwa. ja by poszedł, jo. Ej, kurwa, nie ma polityki. Ale ja by poszedł. Się Kurwa, to co zbulwersowałem. nie? Ty, to co mamy gadać, Łukasz, w ogóle? O kobietach możemy gadać. Dzisiaj u ciebie, Paweł. Nie, ale ja wam powiem szczerze, ja by założył partię, rozumiesz, i wszystkich posłów w szynie społecznym. Jak chcesz pieniądze, idź do roboty. To może... A dla kraju tak jak harcerze. Harcerze też robią w szynie społecznym. To my mamy jak... Ty, to możemy jak jakieś no life mamy o grach jeszcze gadać, co? Chłopcy, A dobra, zmiana tematu. Ostatnio, że jechał z roboty, nie? Jako fajno Żydrzek widział. Jezus Maria. Raniliście. Zajmę się tym. Ale dupa, ty. Kto tam do mnie szczylo? O, poszło. To jest najlepszy tak w robocie będzie. Ale dupa. Ja, a powiedz, Banboy, do ciebie też, panie sztygarki zjeżdżają. Ale tylko z geologii. Geologii, a umie, rozumiesz, jomu we firmie panią sztygar? Laski są na kopalni. Ale tak, wiesz co, no oko nie zawiesisz, kanciato je trochę. Ale zjeżdżają teraz te, jak się to nazywa, praktykantki. O ci powiem, hopie. Tak, nie wiem, wiele ona ma 20 coś, ale... No nie, u nas... A wiesz, jakie żałe, rozumiesz? Nie, to... Znaczy, u mnie nas z jak są branży to jest praktykanci, to cieniutko. z sztygarami zjeżdżają. No, Mm. Jakieś stażysty. No. Ale to one normalnie, znaczy... A ten tam się pręży i ludzi tam, wiesz, karci. Ty, tak, ty nijaki, to czemu tamto, a ta sobie myśli, jak... Słuchaj, ja jak pierwszy raz na dół zjechał, to że stwierdził, co za debile, nie? Ale ty tak, tylko nie wredny, kurwa, tak? Co? Nie, ja pamiętam swoja pierwsza szychta, to powiem, no ja pierdzielę to, ja rozumiesz, za 1200 zł 12 godzin robił, bo tam był skrócony czas, nie? Jak no my przyszli, no faktycznie, opie, jakże dźwignął, bo my prostki wieszali, takie metrowe, nie? Opie, ja mówię, że ta jedna, wiele, 30 kilo ważyła. No ja pierwszy raz jak to chycił, opie, jeszcze tam na dole, w jaki ten luft jest. No uźwa, ciężkie to takie, nie? A ten chłop, co ze mną był za przodowego, padł, co? Syneczku, to jest ciężkie? Ty opie idź do masaża pojeść, a nie, no bez szyba pozaglądaj. Ja patrzę, co on robi, nie? A on po dwie, rozumiesz, te prostki, te metrowe, poukładał, ciepło se na ramię, padał, jedna i na drugie ramię, nie? Jedna mu założyłek i drugą mu założyłek. I z tymi, hopie, prostkami wylos są na rusztowanie, nie? Hopie, i osiodł, no co za wariat, hopie. A są ślubu, nie? Są ślubu. 120 kilo na plecach, rozumiesz? No, ale teraz już nie robi, już, wiesz, jak plecy nie domagają, to... No, właśnie to jest to. Oni, wiesz, kiedyś to było tak, że oni tutaj szarpali się nie wiadomo ile i okej, a teraz ludzie mają wielką świadomość tego, że to na zdrowie idzie i tak dalej. No... Już wiedzą, Ja się to tak żałuję trochę przyda- tego, że wiesz, że mój ojciec, pamiętam jak jakiegoś tam wujka takiego dalszego na kopalnię wprowadził Gorola z Bydgoszczy, kurde, nie? Wprowadził go jakoś i tam zobaczył sobie jak tam ta kopalnia wygląda, nie? A teraz już takiej opcji na pewno nie ma i... Nie, hopie, nie ma. Teraz to jedynie żony mogą raz na jakiś czas zjechać, bo to Nie wiem jak on to zrobił tam czy od Co mogą zjechać? numerek wziął czy co, No, nie? u nas na Bierzowicach było tak, że na Barburg No. raz, znaczy w tamtym roku i 2 lata wcześniej tego chyba nie było, ale we wszystkich latach normalnie żony mogły zjechać raz na rok na dół, przeprowadzili ich tam po przekopie, po kneflach i z powrotem. Pierdzielisz, to fajnie. Ja by ta moja posłał, bo ona inopie go do... Ja, bo ty się wiecznie ze szychty zmęczony i w ogóle i ten... Ja by i tak ta moja tasza założył, rozumiesz? Esera. Tylko, że teraz, no właśnie one mają te esery, taśmy No. i... Ja by jej to, rozumiesz, założył. I ja by chciał widzieć, żeby ona, rozumiesz, deptała tyle co ją. A nie tam opie. Na świeżym lufcie. A po... To u was też takie kilometry ci leci? Znaczy, wiesz co, ja ci powiem, kiedyś było troszeczkę lepiej. Tak jak Grzech się przyjął, to na pewno ci powiem, było trochę lepiej. Teraz jest...
Teraz jest tak pokombinowane, że wiesz, już się robią takie, jakby ci powiedzieć, klasy, nie? Że tam opie ta ściana jest lepsza, nie? To ona, rozumiesz, bo mamy dwa szyby zjazdowe, nie? Sobie, no u nas też są, u nas jest właściwie 3. No, ale my mamy, ten jeden jest na szóstka. Wdechowy on jest aż do 1300, a tamten trójka on jest na 1050, nie? I z tego 1050 jedziesz prawie no, po chip szósty, nie? Na 1050, no i potem tam są ściany na B, partia B. No i rozumiesz, a ci z jednej ściany, rozumiesz, ja nie wiem, czy to jest, jako tam jest oddział G2, G3, G4, nie wiem jaki. No, mniej No, z tym. to oni, rozumiesz, zjeżdżają szóstką o no 6 rano, nie? I oni są już o prawie godzina wcześniej, nie? I oni mają zetorek, wsiadają do zetorka, pyk, a ode mnie chłopcy ze firmy też tam idą na ten chodnik, też mają swoje jakieś tam zadania do zrobienia, nie? No i opiej z buta, a teraz jeszcze maszyna na plecach i leć z tym. No, słuchaj, No i w życiu, i kopalnia cię miał w życiu, a potem rozumiesz mu pretensje, bo chłopie, jak ściana postęp idzie, a ty nie masz roboty wykonanej. tak, no. No to chłopcy, ale to wiesz jak, biera tam na przykład, już nie puszczą na przykład 6 ludzi, no puszcza tam na przykład 4 ludzi, jak nie mają miejsca, nie? Puszcza tych 4 ludzi i niech oni już tam coś zaczynają, nie? A tam ci dojdą. Tak. I wyznacza, rozumiesz, ten, idzie już, a nie, chłopie, kiedyś to było, chłopie, tam na Budryku był taki rygor, że ja, rozumiesz, na dworcu chleb zjadł i ciepnął śmieci i telefon za chwilę był dyspozytor. Uważaj pan. Do telefonu. Odbieram, a on mi go do kaśty we chlewie? Kaj te śmieci sypiesz. Proszę to posprzątać. Chyba, że chcesz cały dworzec sprzątać. Tak. I powiem ci, było czyściutko. Był taki rygor na wyjazd, chłopie, kulturalnie, pojedynczo. A teraz, chłopie, zapomnij. Kiedyś, rozumiesz, kiedyś ja na przykład pierwszy raz zauważył coś takiego, że ludzie byli pomocni. Że jak szą na 6, a w ogóle chodzili na 6 i widział, że my zostajemy, a wiedzieli, że my mamy też legalnie, ciul te taszy opie ściepą na ziemię, łap mi pomógł, tu cyk, cyk, wiele ci zostało, no jeszcze tyle, tu tyk. Padł, no uwijajcie się chłopcy, my wam przyczynimy ten cug, nie? A teraz? Cofnij się ty, bo ja idę. A to nie, to u nas są tacy, że jeszcze coś tam mają z tego, wiesz. No z tej starej szkoły, o tak powiedzmy, z tej starej szkoły, no. Ja to kurwa ostatnio miałem akcję jak chuj. Jadę załadowany kostką kurwa przy takiej szkole. Nie, ale naprawdę wszystkie kurwa tam wiesz, ofiary stoją na przejściu, wszystkie samochody przejeżdżają, ja też przejeżdżam i nagle dzieciak kurwa, taki malutki kurwa dzieciak. Zobaczył kumpli czy coś kurwa. Ja, to jest pieroństwo. I ciach przez przejście kurwa sprint. Znaczy, słyszysz, mnie nauczył jeden kierowca, nie? Sorry, że ci przerwę. Znaczy, no mów, wiecie. Cała kostka mi się wyjebała, cała kostka mi się wyjebała na samochodzie. Już kurwa takie miałem, tak mi serce biło, że jak w ciężarówce. Wysoko jest kabina, musiałem wstać, zobaczyć czy go nie pierdolnąłem. I Kurwa. powiedz mi, co zrobiłeś? Co zrobił prawdziwy mężczyzna? Wyszłeś z tego auta. Nie. No to- Nie. Właśnie, no to ja ci powiem tak, jedna rzecz. Co by dało, kurwa, Słyszysz? to miałbym go latać, Ale to czekaj, ja ci powiem jedna rzecz. kurwa. Jedna rzecz. Ja też tak zrobił. Wyleciał pod busa. Wyszedł ten gościu i zapytał się mnie, czy jesteś cały. Jak jesteś cały. Tamten nawet się nie zatrzymał, Słuchaj, ty, kurwa, on zobaczył- lewą ręką przytrzymał mi twarz, a z prawej mi pociągnął. Pado, nauczyłeś się? Kiwłek i no ja. A galoty miał jak pełne mokre. Ja mi zapił. Nie, to I zobaczył- uwierz mi, do dzisiaj, jak przechodzę przez druga, nawet na parkingu, to 2 razy się obejrzę. A, to ty byłeś pieszym wtedy, tak? Ja mów, nie, bo wiesz co wypadło, rozumiem, że nie wiem, czy kauczuk, czy coś. Wyleciało mi, nie? I on się nie zatrzymał, czy tam auto jedzie, czy coś, ja załapię za tą balą, nie? Słuchaj, to był taki moment w tej mojej akcji, to był taki moment, że ja do końca kurwa sam nie wiem. Mi się wydaje, że ja troszeczkę tam gdzieś się kurwa rozglądałem po tej kabinie czy coś takiego, wiesz, a oni wszyscy stali. Na pewno wszyscy stali, bo tam z 5 czy 6 osób stało na tym przejściu
i nagle ten jeden dzieciak, no kurwa... No ja, no wiesz, ale słuchaj, powiedz mi też drugą rzecz. Czemu na przykład w Czechach jest coś takiego, że pieszy nie może ci wtargnąć na pasy? No w Czechach jest takie coś, a w Niemczech to kurwa... Ja, a i potem rozumiesz, Koło przejścia i już... i mi się podoba, rozumiesz, jak potem Niemiec wjeżdża do Czechów, taki richtig, nie? I się zatrzymuje i auto ma od zadku strzaskane, nie? No wiesz, To mi się najbardziej podoba, nie? I powinni, rozumiesz, temu, co ma, ten Niemiec, co ma żyć strzaskano, 500 zł mandat za nieznajomość przepisów. wiesz, ale to była sytuacja taka, że to dzieciak. No ja, no, wiesz jako, to trzeba wybaczyć, ja wiem, bele się nic nie stało, nie? No. On nawet nie stanął na sekundę, on dalej poleciał do swoich ziomków tam i i w dupie to miał. Ja, Ale ci powiem, że ja takie pepry miałem, kurde, już pomijając to, że cały towar wyjebałem na kipie, co wszystko miałem. ja cię rozumiem, no. Musieliśmy to ręcznie zrzucać i to, ale... No naprawdę takie myśli, wiesz, z jednej strony tak, zajebałbym tego malucha, a z drugiej strony może ja coś, kurde, za późno, trochę refleks, czy tam coś tego typu myśli, nie? I na trzecia sprawa, no to przejście dla pieszych, no to jesteś udupiony już. No. W razie tam sądy czy czegoś, no ale jedni dzieciaka, to co będziesz myślał o sądzie, kurde, to o tym... Ach, mnie pociągnął, kurde. Kurwa, myślał, że zajebałem. No. Pan żyjesz tam? Żyję. Ja tu słucham, ja lubię sobie posłuchać. Ja też co właśnie ludzie tak- gadają, no. Nic się nie Nie, no, ja ci powiem, sorry, że ci tak trochę streama przejmujemy, nie? No właśnie. Przepraszam bardzo. Że Warsaw Show, Nie. przy tym jest dupa, kurwa, co my tu Słuchaj, gramy. ja tam nie mam z tym problemu. Jak ktoś tam się rozgada czy coś. Fajnie i się sobie słucha. Oglądam, gram i... Znaczy oglądam, słucham, gram i Przejęliśmy naprawdę, ja cel, tam brawo. nie mam problemu, jak ktoś tam w cudzysłowie przejmuje stream. Mi to nawet przeszkadza. No, bo... Z grą ze mną to jest często przejęcie streamu. No. Pawła, to ja muszę jakiś taki przycisk tutaj znaleźć, żeby go wyciszać od czasu do czasu. Szkoda, że tego w OBS-ie nie ma, wiesz? I Tracimy cel Brawo. myślisz, że przycisk by coś dał, Łukasz? Puśćcie mnie, chłopcy, puśćcie mnie, bo ja będę szylą. Podniosę, kurde. Cel Chłopcy, Alfa krowa przyjęty. się bobcy. Puść mnie, chłopcy, bo ja będę szylą. Ja będę szylą, rozumiesz? No i padłem. Nie. No, jakiś panowie na wojnę to tylko z Honysami, kurwa. Ja. Podniosę! Kto tam cofnął? Trzymaj się, Tomek. Weź. To ja nawet nie wiem, na jaką zmiana mam pieronie, kurde wy. Ja mam ten komfort, że na 0,30 Dzięki. bo muszę nawet patrzeć na obłożenie. Cel Alfa. No to też masz fajnie. To masz te między zmiany, nie? Nie, 0,30 to jest na normalne. Aha. U nas jest Cel Brawo przyjęty. 330, 15.30, 18.30 i 0. A to o której wyjeżdżacie? O drugi. 6.30 o drugiej. A to trochę szpetnie, no. Znaczy, Wieb mnie. to zależy jak tam sygnaliści kuźwa się spiszą, bo nieraz chłopaki z rannej zmiany wyjeżdżają o wpół do trzeciej. Ja wiem, ja znam ten ból. Kiedyś, rozumiesz, 4 lata temu, jak się przyjął ponad, to opie było tak, że opie bach, bach, bach i opie i koniec. Sygnalista to mi się to kojarzy ze snajperem w Battlefieldzie, co tym pistolecikiem jebie. Nie, on nie ma nic On wyciąga pistolet i jebie i tam trzeba biec. Kocie! I dajesz Tracimy kontrolę. w Cel bandę tam. Czekaj, może ja się troszeczkę skupia na grze, bo się fajnie godo, a ja mam takie statystyki, że... Znaczy ja mam normalne, no. Ja bym też się skupił, ale właśnie brałem. 2 do 9 to są u mnie normalne statystyki, także... Cel Charlie Właśnie tak utracony. patrzę, normalny. No, to jest normalne. Czy na dobrą osobę patrzę, nie? To ja u mnie normalne, to tam... Ja więcej gotki niż gry. To znowu po sobie zauważyłem, że na trzeźwo to tak nie mogę zabijać, no. Straciliśmy cel Brawo. Czekaj, jak już mam? No 11 do 7. No jeszcze przejebnąć. Czekaj, pan Woj teraz. Weź apteczkę. Co to wybuchło? To się kiedyś dało zrzucić. O, Przejęliśmy cel Echo.
Ja ci kurwa przemawiam to się posrać. Ja go przejmuję. Plecy, banboy. Plecy, O, shotgun. snajpera, czekaj, a. Snajper. Nie, ale fajnie się, fajnie. Ja lubię sobie tak pogadać. Właściwie ja te streamy to mam po to, żeby się z ludźmi pogadać, tak wiecie. To jest bardzo dobre. Kurde, tej głupek. A z kim jeszcze możesz? Nie wiem, kto to sam machą i flintą, ale... We dwóch my zginęli. Kurwa, niech mnie ktoś zabije, bo się zejście i browar mi jest nudny. A to słyszysz, ty musisz... Chłopie, jak idziesz tak grać, to ty musisz z Pampersem grać. To nie ma tak. No trzeba było. Kurwa, wyskoczyłem, a tu patrzę w róg, a to pociąg był. Granat poszedł, uważaj na głowę! Raz mnie. Za sekundkę będę. Straciliśmy cel Echo. Kurde, nareszcie poszedł ten Paweł. Ale zaś kot przyszedł. Cisza. Nie, no żartuję. Słyszysz, ale zaś ci kot przyszedł, to na jeden pierun to wylazło. Użyj jej! Przejęliśmy cel Alfa. No nie, tylko tak. Zająłem się twoimi ranami. Pokażę ją. Czekaj. To zmień na ten, żeby było widać tylko kamerę. O, lepiej. Nie, no dosyć. Ale już. Kurde, kto sam tak ładuje? Jebnie. Oj, oj, oj. Ale ładny kot. Piękny. No, ile ona ma? 3 lata, nie? Usia. No, 3 lata ma. Jak my ją wzięliśmy, to ten. To ona była taka malutka, taka fajniutka, taka ten. Chodziła. No właśnie, takie są koty, ładne są kiedy są małe, nie? Nie, ja tam nie, to lubię. Jebnie. Zobacz, dalej ją będę lubiał. Kurwa. Oj, dostałem. Jebnie. Plecy dostałem. Kur... I tak granatami. Dźwignie mnie ktoś, zaraz dostana w czuba i tyle. Trzeba tam lewą stroną dookoła przejść. Ty, a słyszysz, najlepszą akcja zrobił mi dzisiaj Arel, nie? Dzwoni mi na fejsie i dzwoni mi, i dzwoni, nie? W końcu, że się obudził, go do mi... Chopie, pieronie, pan Banboy z tobą chce grać, on sam opie dzwonił. Ja go do mi, ja pierdzielę. No bo ja tam wiem, że Aren tam blisko ciebie. Apteczka, weź No, ale my jeszcze ani się wyszak. Do banka, no co tu? My się tam ino na fejsie wymienili danymi, ale tam ani mu telefonu nie ustawił, ale to już jak naprawił. Ile jest miejsc radził w imprezie? Ja nie wiem, czy ja tak mogę dysponować miejscami w imprezie. Nie, na imprezę tu już więcej ludzi nie będziemy zapraszali, bo to wiesz, bo to potem się robi takie zamieszanie. Ja już się kiedyś Oj, nauczyłem, już że jest wystarczająco jak było- dużo osób. Ja? No, jeszcze jak Paweł przyjdzie, jak się rozkręci, to naprawdę Paweł już jest dawno. O, I Paweł wszystko słyszał. Przejmuje twój kanał, nie słyszę. No. Także wszystkie donacje od dzisiaj idą do Pawła. Paweł będzie A, na, za... a po co mi te denaty? Donaty. Ja słyszałem, że jeden gościu temu Łukaszowi denata zesłał. Donata, no musiałem go jakoś potem pochować. Ty, patrzmy, jego same straty mam, a my może wygromy. Właśnie liczy się gada słowa. Nie liczy się twój wynik zgony do... Kurczę. Tu trzeba mordo! No kurde, nie trafiłem gościa, a on metr ode mnie stał. Dzięki. Dobra, macie drugą szansę. Nie, No. nie.
No i to przez to, co ja zrobiłem, to okazało się, że to jest zwycięstwo jednak. No i podbój dalej jest, ale dobrze, że nie jest las. Czekajcie, no. Nie jest łatwo, nie lubię szlak. Halo Radziu, jesteś na Jakby wizji, krowy słucham było, cię. To jeszcze tak, nie? Na hałdach. Hałdy. Czekaj, ja się zapytam, bo ja nie ma obsługantem tej imprezy. Tak pamiętam takich goroli, jak Rzeczy. wchodzi do sklepu i... No, czekaj. Dzień dobry, poproszę jedną rzymłę. Dobra, czekaj, no. Co się dzieje? Halo? Słuchaj, chłopcy tu ze zrywu, Quickpol, Radziu i Grucha się pytają, czy mogą Grucha. do imprezy dołączyć. Żeby... No to zaproponuj. Dobra. Jak jest quickpol, to możesz ich zaproponować. Dobra. Grucha to u mnie jest w robocie Nie, taki. ogólnie ze zrywu ja wiem, że tam jest spoko ekipa, także jeżeli to jest ze zrywu... Ja, to są tak filar drużyny, wiesz? Często występują, także możemy wygrywać tej. Grucha, Dobra. Rumba rozpór czepiekoński. Dobra, halo Radziu. Dobra, jak jest ten? Ja, to macie pozwolenie, to niech tam Quickpol do tam znać panu Banboyowi, to on go tam... Jakiemu panu? Już do... Ale kot coś krzyczy, że nie. Ja też zaraz czekaj, niech wiadomość poślę Bamboyowi, to zaraz zostaną do tego. No wiadomość. Ale zauważyliście, że... Aha, no to dobra, to zaproponuję. To kot się uruchomił? Dobra. Dobra, zaro. No, Nie, Ja. Jeżeli to są, wiecie, no. ja mam generalnie tak, że ja powiedzmy niesprawdzonych osób nie zapraszam na imprezy, bo to różnie. Quickpol, napisz mi na wiadomość na PSN-ie, bo ja, zanim ja cię znajdę na tej liście, to kuźwa dość... Czekaj, to ja ci ich zaproponuję, bo sami... No, albo zaproponuj, bo naprawdę ja mam tu tyle tych znajomych. Ja, no jak żeście taki rozumiesz youtuber, to wiesz, to... Cicho bądź, kuźwa. Dobra, Dzisiaj on już jest go taki muszę youtuber, Już go muszę bo ja nie uspokajać, kupił no. kamerki jeszcze. Czekaj, oni są te pierony. Tu jest, dobra. Nie, Łukasz! Chyba generalnie dobrze zrobiliśmy poniekąd, że nie kupiliśmy tego Gran Turismo, bo już coraz więcej ludzi znajduje, co Przyjęliśmy sapią na cel te Gran alfa. Turismo. tak? Nie wiem. Znaczy mi Loko... Ono będzie dobre do zakupu, tylko nie w takiej cenie jak jest. O, tak powiem. Paweł, mi Loko powiedział, że słuchaj, mnie tam Gran Turismo nie interesuje za bardzo. Przejęliśmy Ja ci cel podeślę, Bravo. bo on kupił sobie z Jarem Gran Turismo. Mówię, no to spoko, to podsyłaj. Adres ci podeślę i tyle. No. Ale wiesz, Siema Bamboy. lubię rajdy, a rajdy... Siema, Nana. Siema. są tak kopane. Siema, siema. No, Siemanko. dzień dobry, man. Co to Bamboy cię tak słabo słychać? Co? Mnie słabo słychać? No, Nie, dobrze. cicho. Dlaczego? Ja tam w ogóle nikogo nie słyszę, oprócz nas. O, przepraszam, a teraz? a Radziu mnie kiedyś zabił, wyrzuć go. Bo tak patrzyłem po nikach, reszty nie kojarzę, ale ten to nie... Ja to ja miguś. On tam się lubi kampić za drzwiami. Dobra, powiedzmy, że niechcący, no. No. Źle mu się nacelowało. No, to był wypadek przy pracy. Tak, rozumiesz? Większość wypadków na grubie. Wróciłem się i... O, sorry Bartek. W pobliżu znajduje się Dobra, rezerwat do hotelu można wbijać. Masz tu apteczkę. Spoko, zaraz będę miał. Że i tam od razu ci na Co ja tu mam robić? Nie wiem, bo tu czołg jeździ, także... Dasz radę. Apteczka dla ciebie. Dasz tu moc. No proszę mi, 98 mu padało. Widzi? Okej. Ajajajajaj. straciliśmy cel Bravo. No najwyżej byłeś gorszy ode mnie wtedy. Nie no, Dzięki. nawet nie wiem. Nie, a mi się to... Nie no, Radziu to dzisiaj tylko teraz tak z nami gra po raz pierwszy, wiesz, bo tak zawsze jego siostra gra. No to... Wiecie, ja generalnie jeśli zapraszam jakieś nowe osoby, to... Przypadek. Bardzo A zaskoczenie, nie? zryw też, bo nie jestem świadomy, zryw też jest jakimś tam klanem jakiegoś youtubera, czy nie? Ja, to jest ten, rozumiesz, oddział budowlany, rozumiesz? To jest oddział budowlany. Jak wpiszesz na goglach zryw, to jest ekipa budowlana. To czyli to nie jest jakaś ekipa typu znowu Banboy leży, Boże, gdzie nie pójdziesz to Banboy leży, ty.
Tu nie chodzi, Łukasz, kurwa, tu nie chodzi o to, żeby sobie leżeć, kurwa, w tej grze, no. Nie, słyszysz, to jest, rozumiesz, grupa tam stworzono współudziale pana streamera, o, Pras mnie, zabił mnie. YouTubera. YouTubera, rozumiesz, kiedyś hardkorowo Parka, O Jezus, a teraz Maria, Lemi. Najświętszy. Co to Tu jest nie Uber, tu jest... Paweł, ty Jak kogo, no? kogo? Znaleźliśmy cel Z Charlie. hardkorowej partii. Ja. Quickpull, trzymaj mi to miejsce, ja tam No, tak go kojarzę jak... Ty, ale byś podniósł quickpull, co? A ja się skaczesz do góry na dół. Możesz już nie zdążyć. O, pioła. A jednak. Szukaj to najpóźniej tam, zobacz. Sorry. Szukaj, Nic się nie stało. taką kurwa dużą. A ładnie No, już się poprawiło troszeczkę. to będzie tam 50. Ajajaj, wlozłek w taki ogień. Małą 50. Aryl. Siema, Aryl. 50 to tak jest dużo. Na nas dwóch. O, to tam się szykuje impreza. Ty Adamek, siema, siema. Tak, Kurde! nie impreza, tylko dwóch poważnych dżentelmenów musi się nagrać i taka zwykła pizza nie wystarczy. Mówię 50. Kaj, 60, rozumiesz, u mnie sam ty na tej pizzerii to 60 do Hanyców robią. Bo to opie takie obżarciuchy, że... No kto mi tu rzucił kurwa bomby jak se stoję? Cel brawo Z gromu utracony. ktoś kurwa. Leżę koło ciebie! No, to ja koło ciebie też leżę już. Nie pomijajcie, ja zaraz tam dobiegnę. Idę do WC, zaraz przyjdę, ja idę do WC. Kurde, mi zaś to opie wyrąbało, pieroństwo zaklęte. Widzę. Jezus Maria, czemu ja nie mam założonych vortexów jeszcze raz? Co za pieroństwo. Klęte, zaś mi opie wywaliło wszystko. Może to źle, że uleczyłem pan boja. Co, no zaś opie... Mnie to tak nie ma co za dużo Grupa zabijać, grasz? bo ja to od razu robię wjazd na No chatę. gram, no ja to czekam takie aż mnie ktoś podniesie, ale widzę nikt nie raczy, więc... Zgodą zaś mi ten stream, rozumiesz, nawalo, nie? A kurwa, wystraszyłeś mnie ziomuś. No dobra, idę tutaj. Albo to jest pieroński OBS, nie wiem już co jest grane. Nie wiem, czy by mi za taką pomyłkę, kurwa, że swojego gościa z teamu cały magazynek w niego wyjebałem, czy na zwykłej wojnie też by mi to Ten kot mnie przeszło. wykończy. Nie ma synek takiego strzelania Kto tu. mnie zabił? A to był samouczek, czy nie? A co wy przeciwko nam jesteście? Nie, ja jestem tylko, bo nie mam miejsca u was. A, okej. Ja jestem przeciwko wszystkim, generalnie. O, nie. Ja nawet do swoich strzelam, to nam się nie obraź, jak czasami strzeliłem, bo... Tu się za... Odruch taki, wiesz, jak to się nazywa, pamięć mięśniowa, nie? Zobaczyłem coś biegającego i... Straciliśmy cel Alfa. Oj. Ja generalnie w tych grach mam, tak jak coś live, to go killim. Kill him. Dobrze, to mój człowiek. Znaczy tak, zabijać wszystko, co się rusza i podnosić banboya, o, to jest taka zasada, bo on zawsze Mocno leży, życiowe. kurwa, generalnie. Gdzie nie biegniesz, to se chłopak leży. Odpoczywał, rozumiesz, że jakomu ciężko szychta. Ale Opie. tu coś Jak na wojnie. dupło. O, to co ty tam myślisz, że to... Chobmo ciężko szychta i... W okopie jemy chleb solą, jak nie przypierdolą. Mamy serwer na konkurs. Ojojoj. Kurde, ale koka ma Jest taki konkurs, kto zadowoli kota banboya? Ludzie, jesteś może chętny, bo to już jest naprawdę. Ty, a to jest kot czy kotka? Ojojoj. To jest Quickpull kotka. to Kotka, no to porozumiesz ty... Siema, Joanna. Po nią poszkyrtę i już rozumiesz po cyckach, to... Cześć, bo Loko. mi się Nie, to nie pomoże, masz już w tym kolejnym stadium. Trzeba gdzieś indziej szkiertać. Tak. O Jezu! Po tym szkiertaniu po cyckach to na właśnie już jest, a tutaj już analizy na następny etap. Siema. I nie wiem Łukasz jak Level to hard. zrobić, żeby było dobrze. Najlepszym sposobem będzie Łukasz przywiezienie na następny zjazd tego pieseła. I co, nią wszyscy... Czy ja dobrze widziałem? I wszyscy nią będą szkiertać, a?
Straciliśmy cel Delta. Chociaż jeszcze kurwa Łukasz z tymi moimi psami to też do końca nie wiadomo kurwa czy Co się dzieje z tą lancą? Lanca jest zepsuta. kot by Radzie weź Co mnie. tam kot by nie jest? czy kot by mi moich pitbulli nie wydupczył. Banboy, ty robisz to trofeum? Otóż pitbulle zachowują się jak jamnik. Też miałem. O ty Franco, leżysz, ojeju. Ja też leżę. Pitbulla i bulldoga francuskiego i powiem ci, że bulldog francuski jest pitbullem, a pitbull jest bulldogiem francuskim tak naprawdę. Ty, ja hopie, ja nie wiem co jest z tym pierdzielonym OBS-em. Już jak serwery zmienił na London, nic. Ty, najlepsze jest to, że Mówię Arek ci, mi pokazuje, weź że jak OBS-a powiedziałem to na klasyka. Ale, to pitbullica na mnie No, spojrzała. no, ale ja mam za dużo na pieprzony tych. Tu wszystko, tam klatki mi się nie gubią, mi się gubią klatki w sieci, także jakiś problem jest między OBS-em, a rozumiesz, wysyłaniem to w sieć. Także nie. O, zaczęli kurwa swój język ty. Ty, a jak my fedrowali, słyszysz, jak my fedrowali przez godzinę, to mogło być. No. Nie, to tak, to prędzej. O federowaniu prędzej, No. a tu Kubę... Hopie, ja rozumiesz, musiał zaraz odkurzać, włączyć, bo hopie, takie zapylenie było w sam izbie. Nie miał takie zapylenie, że hopie odkurzacz tego nie miał zebrać. Bardzo mnie... A matka z mąką przyszła, żeby opylić, żeby wybuchu tego nie było. Co jest? Co? Ja nie słyszę w ogóle kto coś gada, bo tu coś krzyczy. Tu jakieś... azerbejdżańskie To jest pitbulle. właśnie streamu Bamboya. Kto krzyczy? Kto krzyczy? No, coś się dzieje z tym internetem teraz. To jest stream z Pawłem. Tak, to jest... Oj, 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 panowie, ale tam coś nubsko ktoś gra. To jest właśnie z tym panem. Kuba, poczekaj. O ty Franco, granatyryn. Dzięki. Ściągnęli mnie. Pawłem to się zajmuje. Czekaj, dźwigna cię! Stój! Dźwigna cię. Aha, to znowu do mnie. Dobra, dźwignij mnie też. Banboy, czekaj. Siema, de Adamek. A nic nam przejechał, Hello. nie? Na początku. Co za Fajnie. tam, ty. Wozem. Wziął i mnie zabił. No znowu z gromu. Obcy, sorry tam na streamie, że mi się klatki gubią, ale nie wiem, ka idą. Chyba na piwo. Lol. Ale nie, poważnie. Ile tu streamów jest? Halo, ile tu jest streamerów? Paweł, ja ci mówię, że ty jest sławny Panowie, ale będzie. No. mam nadzieję, że ta pizza to nie hawajska. No. Nie, właśnie powiedziałem, kurwa, że ma być normalna klasyczna. Nie, a ty, ale sorry, mi hawajsko smakuje, o co wam chodzi? Ciul, wy... Ta hawajska to kurwa... Opuść zryw. Co ta hawajska Co ma z opuść zryw? Hawajami wspólnego? Przepraszam, jeszcze pan Quickpol mnie nie wypierdzielił. Także mogę grać. A na Hawajach kurwa ananasy rosną. No. Z bambusem by była to kurwa, rozumiem. To byś się zeżigał. Panem Brusem. Pizza to musi być. O ten, Jezu. Ty, a powiedz mi tylko jedna rzecz. Robi najlepszą szynkę, Balboy robi najlepszą, znaczy szynkę, pizzę. Słyszy... Balboy robi najlepszą pizzę. To kurwa to... Jednak chyba szynkę robisz kurwa. Paweł. Panie Paweł. Mi się jednak wydaje każdemu, że skłamie, że ty jednak szynkę robisz do pizzy. Kilka razy się pomylił, nie? To nie musi być, to nie jest przypadek. Panie Paweł. Tak, to kurwa, to... Jebnie. Słucham cię? A słuchaj, a ty, czy ty to tak zrozumiesz? Bo ja mam takie pytanie, czy ty masz w Gipsdece sztrum i Byrna ci świeci? W Gipsdece oczywiście, że mam stron, tam lampa wisi na Gipsdece i... A Byrna masz? Odżyłeś się coś ze Śląska? Co takiego? Słyszysz, a Byrna masz czy nie masz Byrny? O kurwa, to bym musiał zgadywać, bo nie wiem co to jest Berna. Nie wiesz? O ty godolu. A Kajfa Szwestra. Szwestra... Kaj! Kaj! A nie K, Szwestra. Moja siostra to jest... Kurwa... A skąd ty wiesz kurwa w ogóle, że mam siostrę? Widzisz, bo ja znam twoją Dobra, ale siostrę bardzo zgubiesz ty dobrze. jaką. Jak mama się zachowujesz? 60 czy 40? Szynka, pieczarki... Co tam jeszcze podpowiecie? Szynka, rozumiesz, ananas, kebab.
kebab, rozumiesz, i ja. Przychodzisz, rozumiesz, do babki, rozumiesz, na hamburgerze i go do... ona się ciebie pyta, to pizza czy kebab, a ty odpowiadasz i tak. No i szachmat. A to akurat nie było śmieszne. Słuchaj, jakbych miał być śmieszny, to bych był na stand-upie. Kto jest sławny? Loko. A Paweł, no, Paweł Nie, to jest sławny. to nie przejdzie nawet. Co sam szylo? Nie no, tragedia ten pomysł. Ostatnio mi taki To nasz dreadnought jest, ja naszego dreadnoughta tylko dominacja, na samolotem. Ty wy nie grocie zespołowo, wy się no... O ty Franco! O ty cyganie! Skąd on tam szylo? ale pier... O ty! Judaszu ty! Quickfall, czemu ty ino leżysz? Ja tego nie rozumiem. Ja rozumiem, że ja cały czas się ino... O, ale ta kuleczka ci Nie, koło to oczu naprawdę przeleciała, wiem, drugi kolego. ale już długa. O, teraz też. Już 4 godziny kuźwa grania mam. Odcisz, maciuro jedna. Patrz jak się chowa, ty. Nic, ja rozumiesz, pojutrze piszę do... Znaczy piszę, dzwonia do tych debili z tego mojego internetu, żeby mi sam porządek zrobili, bo mi to nie chodzi. Chyba, że chcesz to pojeść. Co? Tak masz. Ty nie masz... Nie, ja mam sam taką lokalną sieć Syrion. Przez lata bardzo dobre, ale nie wiem czy coś się Serio? u nich nie stało. Serio masz? I ten, samorodek. Ty taki samorodek przynieśli do domu? Nie. Nie, tu się hobna... Telewizor mi się wyłączył. Ach. Samorodek sieci przynieśli do domu. Nie, ta sieć się nazywało Syrion, wiesz? Bardzo dobro, tam miałem radiówka, tego, ale nie wiem czy to jest wina od nich, że mi się gubi, czy od tego laptopa zastronego. Siema. Ale jak słyszę, że tu... Ty, a co jest z wróblem w ogóle, Łukasz? Ale... Wróbel żyje. Lata to czy nie? Bo tam na czwórce Ja ci widziałem go. mam troszeczkę mniejszy kontakt, bo na rano no. Ja pierdzielę, co jest z tym zasranym kompem? Bierz się do gry, dobra. Powiedział, bierz się do gry. Dobra, odrodzę się na banboju. Nie ma go. Jak nie ma? A jest, jest. No, Co jest grane z tym internetem? no fajnie się na tobie odrodziłem, że pierdolałem piętami kurwa w ten O stawik. kurde, ale mi zdjął snajper. Jeszcze leczę. Co tu za leżenie? A banboj, no tak. Okej, Już będzie opatrzył? Ja sam zaś muszę ludzi przeprosić, bo zaś mi internet wybiło. Plecy mamy, Kuba. Kuźwa. Banboj, ja to już nie wiem czy ja więcej razy podnosiłem swojego, czy ciebie. Jeśli zrozumiałeś. O Boże. Ja nie wiem co jest grane z tym moim internetem, zaś mnie wyczaskało. Nie, No, wiecie co, widać, tu jest. ja tak dokończę tą rundę grać, bo ja muszę jeszcze coś Ach, No tak, jeść przed robotą, tak. Czekaj, Prawdziwy czekaj. górnik to nic nie je Za tym węgiel murem w biegnie w kopalni. twoją stronę. no co ty godo? Prawdziwy górnik je węgiel w kopalni. Węgiel! Wągiel! To Zdążyłem. złoto! Uważajcie, tu jest za płotem, kurwa, O, milion to osób. Nie my węgla z węglem! Gdzie masz mu? No, Nie, prawdziwy. Dobra, kurwa, to a kto się kapnie, kurwa? Byś dał tam jakiemuś ten kurwa twój numerek, że zjechał na dół, kurwa i by było gitara, to też się A to kurwa. jest tak nie działa. Nie działa, bo go wszyscy rozumiesz kojarzą, wiesz jako? Polak potrafi! No, nie, Polak potrafi, to jest prawda. Ja kiedyś rozumiesz robił na masarni i woził jak mięso, nie? Tak jak żech miał urodziny albo zapił, to jeździł mój kuzyn i wszystko było okej. Szychta mu zapłaciłech i było okej. Czekaj, dźwigna cię, gościu. Nie wiem co to jest za ginter, ale dźwigna cię. A powiedz mi, Banboy, u ciebie też jest tak, że tak wszyscy jak kogoś nie znasz po imieniu, to wołasz ginter? Nie, To ino na budryku. Na budryku tak to jest. jest kolega. Oj, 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 oj. Słuchaj, kolega u nas tak Mhm. To na budryku jest ginter, nie? To tam opie... ginter, ginter, ginter. Nie, u nas jest, słuchaj, kolego. Wow, co jest? Ciurgo! Ojeju, a my dostajemy pożyci. Kajmy wlezie na jaki serwer. Diabła zabiłem, bo debila zajebałem. O, Paweł obok ciebie, za tobą leży.
Paweł. To już zdążyłem. Czekaj, Ginter, dźwigną cię. A, bo ty Ranili cię. Zajmę się tym. Zaś następny je. Cię przyjęli. Kuba, ty łobuzie, by cię dźwignął. Umówiony też ze Siną na BF, A nie, że ktoś ten. Ktoś inny mnie tam. Trzymaj apteczkę. Siemano. Mano. O, ten. to podaj mi listę. Siema. Porażka. To siedzi z moją postacią. Dobra. Dobra, Ale Ska, ja porażka. też będę już leciał, bo kurde naprawdę muszę... A ja wziąć nie. tylko, bo to A jest- ja zostanę. Wy sobie Dobra, to możecie ja tam też grać, uciekam. gadać. Dzięki chłopaki, że zagraliście. No spoko. No, Dzięki słuchaj za zaproszenie i w ogóle za wspólną gra. Ale pozwoliłeś nam zagrać. No, Będziemy jeszcze grać. no spoko. Okej, też no spadam nie do obiecuj, następnego nie razu. obiecuj. No. No, siema. Na razie, trzymajcie. No hej. No, dzięki, ja lecę i jak coś to widzimy się. Elo, No. to z Łodzi. To z Łodzi. Nie wiem, tak czy jutro bardziej. będzie jakiś stream, ale kiedyś się widzimy. Dobra, spoko. Tam na YouTube. Tak, co to tam pisz to? Na razie. Ja będę... No. W sypialni. Nie, na kuchni tam był. Kuba, reanimację 16, bra. No. Dobra, ja zaraz przyjdę i no. To się pożegnałeś już. I no, idę skorzystać z ubikacji. Gadasz, no. Oj, wam pany powiem. Mam nadzieję, że to teraz ten stream jak będzie działał, bo pierwsze jedno. Albo w szafie tu. Kiełbaski mi O. to żona kupiła, sobie zrobię i będę Białe jadł. kiełbaski. Oh, yes. Ach ta Urszula. Jeszcze cię. Dobrze, że ci czarnych kiełbasek nie kupiła. O Boże. Weźcie mi go stąd. Weźcie go! Ile tam? Wy byście go słyszeli, jak on jest napluty dopiero. O Boże. A teraz jaki myślisz, że ja jestem? No dobra. Tyle wystarczy, czy więcej? Dobra, to wy się grajcie, ja spadam. Dzięki za grę. Na razie. Proszę bardzo, nie ma sprawy. No, siema. Przelej tam, tyle są zawsze, tak jak zawsze, tam gdzie zawsze. Ja też będę leciał. To gdzie wy tak latacie? Kurwa. Tak, nie, no, ma teraz streama, dużo nie idzie. nie ma życia. Dobra, a czy ktoś w ogóle zostaje? Takie pytanie? Nanek, ty zostajesz, czy nie? Nie wiem, co to oznaczało. Ja też. Nanek, jesteś? Damian, Nanek. Halo, słyszałek, suba dostałeś. Weź mi do subskrypcja. Aha. No kurwa, proszę Jeruna. To jak się Dziękuję za wpiszę sobie subskrypcja. Siema. Ja już dawno dałem, znaczy no gdzieś z pół godziny temu. Quick pull, dawaj na impreza, okej. Joanna. Siema, dzięki za suba. Jak ci powiem już... Ty, bo tych nanków to jest dużo. Nie, to kurwa raczej nie jesteś ty, kurwa, co ja przeszedłem. Co, Kaj? Ciekawostki i nie tylko. Nie. Ty musisz wleźć na ciupiemy po naszemu. Na fejsie Nanek 2386. Albo ciupiemy po naszemu. Nie mam face'a. Też powinno cię znaleźć. A tak przy okazji za... No, cześć. Jezu, zaś nowy sub. Wiemy po naszemu, jest. Jerona. Lokko, dzięki za suba. Siupiemy. Dziękuję. Loko już wysłał, Loko ogląda streama twojego. Ja O cię Boże. kręcę, dzięki. Słuchajcie, ja wam powiem tak, dajcie pozór, bo mi się sam, mam problem z internetem, także, znaczy z internetem, z OBS-em, także może wywalać, może być tam No, dawaj muzyczkę, dawaj muzyczkę. Tin, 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 tin. zielone mogą być okienka, bo to jest wina tutaj tego, po prostu OBS mi nie wysyło danych w internet, no. Czekaj, bo mnie prosili na imprezę. Nie, ja to Facebooka już się jakiś czas temu pozbyłem i jestem tego dumny. Aha. Wręcz. Słuchaj, ja cię dam do znajomych, Jak pat- bo tam chłopcy poszli na drugą imprezę, wiesz, i mnie zapraszają i to ja cię tam ściągnę, dobra? Aha, no spoko. Dobra. Bo tak A- jak Banbal wyjdzie zawsze to się pusto robi. Ja to znam, Lemi też wychodzi i też się zaraz pusto robi. Dobra, spoko, Trzymaj to się, pani dzięki Boże, Kuba puścimy i- 02. Możesz. Ginter, trzymaj się i chyć się mebli, żeby cię nie jebli. Chciałeś po śląsku, to możesz. No,
Zajebisty. No czekaj, ja cię zaraz ściągnę, wiesz? Wychodzę. Dobra. Okej, to tam idę do... Czekaj, kaj oni tu są? Tu nie istnieje. John Cena. Halo? Jest tych. Słuchajcie, ja tego Gintra naszego ściągnę, okej? Co tam z nami godą? Jakiego gintra? No, Jakiego? tego Pawła łapadą. Nie, kuźwa, nie! Ja jestem na nie. Aha. Chyba, że ty chcesz na nek. Dobra. Rób co Bo oni tam są, mostą i mi go trochę żal. Ale czekaj, on mnie nie dodał do znajomych pieron jeden. Co? Ja go zdjąłem. Wiem, ale ja się z nim goniłem w kółko. No widziałem. Czekaj, kało nie. To trzymaj się, Kubak, trzymaj się. Kało nie ten pieron. A on nie zaakceptował może. Kuba jest spoko. Kurna. Oj, Kuba zer. Już go nie ma, Sinuś kochany. Jeszcze Plecy masz. jeden jest. Chociaż kuźwa Jeszcze Paweł jeden też, ale jak jest się tam. rozgada, to Zaraz matko wejdą. boska. No dużo ten typ gada, nie? Kurde. To. Paweł, Mam go, Nemen gość się nazywał, really. come on. Czekaj, ja go tam. Thank you very Come on much. everybody. Zaraz go tam dodam. Quickpull, ale jako akcja, rozumiesz? No, witam ponownie. No, halo, halo. Kuźwa, siemano. Czekaj. Idę na Siemaneczko. znajomych. O Boże. Mój mózg, mój błędnik wariuje. Ten, Quickpull, już jako akcja, rozumiesz? Ile kurwa mam błędnik, nie? Ja rozumiesz, bo usnąłem po robocie, nie? I pisze mi Arel, kurde Nanek, 150 subskrypcji, rozumiesz? Banboy do mnie pisze, czy ja mam z tobą kontakt, bo kurczę, chcę, rozumiesz, z tobą grać, tego, ja tak się przebudzą, tak patrzę, jakby tam, co chcę, nie? Niemożliwe pewnie z tym No, niemożliwe, kaj tam, nie? Faktycznie, wiesz, wchodzę na konsola, nie? Na Messengerze już mi pisze, padał Dave'a i sam ten, pisz tam do mnie. Ja go do mnie, ja pierdzielę, nie? No i teraz my tak grali. No ale co z tego, rozumiesz, jak co chwila mi stream rozwaliło i co chwila są przerwy. Kurna. Dołożył. Nie dam rady. Czy ty musisz mieć streama na net? Co? Sinuś, dawaj, podnieś mnie, dawaj. O, lubię, wiesz, jak jest i z wami mam kontakt i tu na streamie. Kurna, na górze jest. Nade mną jest gościu. Dobra, Boże. mam go. Ja znajomych to nie ogarnę, kurde, w życiu. A, to już rady, opie. Na MM, kurna, seranem. Gdzie ja mam 50, a Łukasz mówi, że on ma nie wiem ileś tam... Ileś set, kurde, to nie wiem jak on to Ja już mam tak ze mną jest źle, że jak ktoś wbije, to się 3 razy pytam, ktoś ty je, bo po głosie to już nie kojarzę. Nie, to takie... To, Konsolowiec, skądże jejo? Jo, je rozumiesz, okolicy Żory. Na MM, No kurna. nie. Co? Od Gdzie ty Banboya, Żory, od Banboya jeszcze mnie wykutał jakiś tam, no nie. Żar czy żor? Żory. Żorów bez oporów. Ja To jest różnica, żary a No. żory. To jest jakieś opie, nie wiem, niecałe 500 km różnicy. A, bo ja mam ciocię w żarach. Dlatego, No. dobra. Lecy, snajper. Czekaj, Dwóch. jak wczytywanie gry mam, to sobie sztach na fajka. Dobra, mam go. Kurna, na mnie Się wystarczy. sztafnij. Ja. Nie, to Banboya Ktoś muszę ma, no? zjebać, ty. Jakiś Dobra. kamperów Ja nie ma, mam. no. Idzie? Dobra, mam go. Nice. Coś tu jeszcze jest. Ja cię A jest. kręcę, chłopie, są chłopcy od... Ej, What? ten Kuba jak ma DLC, to niech wbija, jak gra. Dobra, mam go. No pewnie, ja Szębie Zdrój kojarzę, chłopie. Ja tam Ależ pięknie do telefonu tam kupił. kupuję w tym waszym centrum handlowym. Tam jest taki... Oh fuck.
Tam jest ten gościu, co te telefony sprzedawał. Ja zawsze tam jeżdżę, żeby mi naklejka nakleił. Znaczy naklejka, żeby... Nanek, ty całe Zagłębie Węgla znasz. Opie, ja tu każde miejsce. Shit, o nie, to było złe. Straciliśmy cel Alfa. Czekaj tam. Nie mam kogo? Zabić kogoś! Jakiś jebnięty leci za mną. No, jebnięty imię... A, czekaj, ja wezmę. Przejęliśmy cel No Bravo. nie, no nie! Czekaj. Quickpool, nie wiem co o tym sądzisz, padł mi się taki pomysł, nie? No. Żeby każdy kto ma kolibry, a każdy ma kolibry, no bo 10 level to jest przecież nic na serwerze. I żeby zrobić takie coś, że ze zrywu spotykamy się na takiej dominacji czy coś i walczymy tylko i wyłącznie kolibry. No, Co to jest te kolibry? pistolet. Taka mała bardzo Zapalniczka. taki pistolecik. Jak zapalniczka, Z dokładnie. Fanboyem nawet jakiś event można zrobić, wiesz? Na Dokładnie, zamkniętym po pierwsze, serwerze. że to by było śmieszne, a po drugie, że przy tym by było dość dużo frajdy. Dobra, jestem. Można jaja sobie porobić. Wciąłem, bo nie w temacie. Porobić sobie jaja na serwerze, wiesz? My tak gadaliśmy właśnie z Banboyem, że wy to tak kurde bardziej na poważnie tego Battlefielda. O! Katujecie strasznie. Opie. Na poważnie to się strasznie. czasem nie da. Ja ci powiem tak, jak chopie, że się w złej ekipie i drużynie rozumiesz po przeciwnej, jak je tam Quickpol, Grucha, Radziu, to możesz pograne, nie? To już nawet chopie... Ale nie! Ja Opie. lubię na przykład grać ze znajomymi i to ze znajomymi, ale przeciwko znajomym, nie? Ile my razy jak był Thunder of Death Pluton w Battlefieldzie 4, to zajebista zabawa jest właśnie. Kurwa, Tylko jeżeli czasem- jakoś nie... Przejęliśmy cel Fan- Charlie. Fan, jeśli grasz przeciwnie, jest większy niż jakbyś grał z kimś, nie? Obok. No, ale to wiadomo, to musi być serwer prywatny, musi być ekipa do takiego zgrywki, to jest tam uzależnione, od dużo jest takich... Co mi się tutaj O, wyskoczyło? nawet nie przypominaj, w 4 to mieliśmy taką ekipę kiedyś na Mhm. PS3 jeszcze grałem. Dobra. Pluton był. Przejęliśmy cel Alfa. A, bo kurwa, to Takie mamo. rozgrywki. Teczka mi kurwa nie potrzebna. No przecież ja jako jedyny zostałem jeszcze z Thunder O. of Death A, i Nika mam Grucha, Thunder of Death, piwko dla mnie. Co jest? a był taki Jaro, Jakie co piwko? rozpierdolił cały Pluton No nasz mówię, że mi stawiasz, tak? Michał wbije. i się No to ale spytało. minęło więcej jak 5 minut. Dobra, nikt nie liczył czasu. Bo jest 8 minut, a to jeszcze było przed zaczęciem meczu, a mecz ma 8 dupa minut. tam. Dupa, kurde, wbiłem piwko, dla Quickpoola się należy, kurde, nie uciekniesz, dobra. Aż teraz Quickpool wygrał zakład, to ja spadam i może za chwilę będę. Ale to kurwa może. Ale to za chwilę. No tak to jest jak przyjaźnisz się z kimś 9 lat. Kaum poszł. Ty mu to specjalnie napisałeś, ja jestem w 100% pewny. A ty zjebisty. Wiedziałem, Kurwa, wiedziałem. gdzieś na jakiejś pustyni wyjebałem w ogóle tak. Nawet w grze mi się kurwa tyle nie chce biegać po pijaku, no. Kurwa, palę się. A co, procenty weszły? No tak powoli wchodzą, bo wiesz, takie święto jest, no to trzeba się zgodnić, ewentualnie zajebać się w trupa, tak? Oczywiście, że tak. Tym bardziej ja jako kierowca... Obcy mocie pozdro od Lokko. Całej ekipy. Loko, No my też pozdrawiamy pozdrawiamy, cię, jak, Loko! jak nie wyślesz Loko, dlaczego donacji, cię tu to nie już, ma? wiesz, możesz zapomnieć o oglądaniu tego streama. A, tam przestońcie. Ale a propos donacji, to zbieram na monitor, bo na telewizorze już chopie łoczy mnie bolą. Panowie, podnieście. Nie gadaj, bo kurde na konsolce ja tu teraz już nie wyobrażam. Kurczę. Wcześniej kurde był też telewizor, przejściówka na myszkę, na klawiaturę, to ja takie rzeczy przerabiałem w ogóle, a odkąd się nauczyłem Nie ma napadać, opcji, to sobie nie na padzie wyobrażam, tylko się gra. nie Tylko wyobrażam piwko sobie i padzik mnie inaczej. interesuje. Teraz na kanapie, jestem wyjebany, leżę sobie, gram sobie w gierkę, Cel Bravo zajebiście no. Chopie, a ją... Nie, Czasami tutaj jak się gaming tak- room obowiązkowo, gaming room obowiązkowo. No, ale to widzisz, to... Czasami jak się W ogóle bardziej nawet nie sprężę, myślę o graniu. No.
Czasami jak się bardziej chce sprężyć, no to mam tutaj fotelik X-Rockera fajny i go mam połączony z kierownicą, ale to głównie teraz go do jakichś tam ścigawek stosuję, ale do... Kurde, co to? John Cena mnie zgasił, pieron jeden. Tylko że ścigałki Chodź mnie ty, wkurwiają, no bo dupsko. w ścigałki no to trzeba grać samemu. Nie ma medyków. A raczej A to nie ma uciechy, na wiesz? imprezę, no to... Ja ci powiem, to nie... No nie, no tak... po części jest z jazdy jako takiej, nie? Ale trochę to jest kurwa zboczone, jak ja jestem zawodowy kierowca, jeżdżę ciężarówką i przychodzę po pracy, kurwa i włączam kierownicę i jeżdżę, nie? No, to już ci powiem, może zboczenie zawodowe. Fetyszyzmem trochę tak. No. Ale... No ale kurwa w WRC samochodami nie jeżdżę, kurwa w pracy. Póki co. A grosz w WRC 7? Straciliśmy Nie, cel to Charlie. po prostu czekam aż to stanieje, bo mam... A jomu. Derta 4, Aha. Derta zwykłego, No. projekt Cars 1 i tego jeszcze... A nie słuchaj, a może Drive Club? Nie. Kur- Mam, ale ten taki, co był w tym, w plusie. Taką, tą podstawkę, co była w plusie. Aha. W jakiejś tam rozszerzonej wersji, nie? Znaczy krótko streszczając są dla biednych, tak? Tak. Ja bogaty się odezwał. 2 złote donacja. Nie! Nie chodzi o to, jakby było... No zobacz, no, tyle co gier ja wymieniłem, a jeszcze we wszystkie nie pograłem do porządku, no to... To czy to ma sens? To jest... Porażka. No może mnie teraz do was dobije. A ścigałki 20 do 50. A ścigałki tanieją generalnie, no to nie ma co tam. Słuchaj, to... Ale mam setup zajebisty, jak tego X-Rockera fotela podłączę, taką bujankę mam ten. X-Rockera z głośnikami, z wibracjami, jak połączę ze swoim stolarzem, z gierką, z kierownicą, tą Logitecha jest zajebiście naprawdę. Tylko, że wtedy musisz grać samemu. Audition, zajebiście dobry, się witam cię. koncentrować. Nie ma takiej iluzji jak tutaj, po prostu, wiesz, zabijam cię to chuj tam, chwila przerwy, kamerowara bierzesz, a tutaj masz odcinek, to zapierdalasz, nie? Siedzisz kurwa spocony w tym fotelu i zapierdalasz. Radziu 000. Co jest? Radziu śpi. No O, kurwa, już raz to z Radziem, już raz to przerabialiśmy, nie? Gramy sobie Fortnite'a, nagle Radziu Ja, on jest tak... No, opie. jechał w kimę ostro, nie? Dzwonia mu przez Face'a, nie? O, ja, dobra, dzięki, żeś mnie obudził, ja. Ja, synek, dobra, Ja, dzięki. dzięki. Dobra, Gruszka bierze szturmowca. Ja, medykiem jak zawsze. Namek, gdzie ty jesteś w ogóle, bo ja cię nie mogę znaleźć w ogóle nigdzie. Jak mnie nie... Aha, bo ty nie masz Facebooka. O. Kuźwa. Nie, mi chodzi Ej, o grę w wyrzućcie ogóle. tego typa. No rzuciłem, ale Radziu nie O co ci chodzi? Ty nie jesteś po angielsku, No taki szpionem słaby po łóż prostu. w życiu. Kamień umiesz znaleźć. Wchodzisz na YouTube, ciupiemy po naszemu. miejsce, no, wbijać. Nie, ja mówię, nie mogę cię znaleźć w grze. A w grze, ja jest tu teraz. Quickball był, John Cena. Weź dołącz do F-gatek. No dobra, ale ja już jestem teraz po przeciwnej stronie i równowaga by była zachwiana. Bo wiadomo, jak ja No bym to przeszedł dobra, gdzie indziej, to, ale ważne, że równowaga by spróbowałeś. chuj Jak ktoś wyjdzie z naszego teamu, to cię automatycznie przerzuci. No mógłbyś... Czekaj, jest coś tam? Nie ma ktoś. Do wywalenia. Ciebie nie ma z nami. Ej, Ale tu chodzi o skilla, wiesz, jak zobaczyli jak ja mam skilla w ogóle, to równowaga... Gdziekolwiek ja nie przejdę, to równowaga od razu zostanie nie jesteś z zachwiana. nami, ty jesteś w Didi. Ja jestem teraz po brytyjskiej stronie. Ale ty nie grasz z nami, ty grasz w pustyni synajskiej. Aha, No, to dołącz do nas. A my gramy... O no to Boże, zajebiście. Nie ten serial. No. lol, nie ten O, serwer. fuck. Ja, no zdarza się, no co ja ci pomogę. I to mi wyjątkowo często się zdarza. Przecież kurwa przechodziłem. My gramy na Parycem. I tak Na nowym szukam was biurze. na tej pustyni sanejskiej, kurwa i... Ja chłopcy, a dzisiaj Fortnite'a ktoś będzie grał? Pytasz No ja dzika, czy będę. stra w lesie?
Słuchaj, ale w kampania, nie w multiplayer. Kampania nie. Kampania jest dla biedaków. Ja ci dom biedaków 70 zł, żech na to wywalił, a ty mi powiesz do biedaków. Kurde, zgasili mnie. A to Radziu. Radziu, ty pało! Póki... Na sekundkę wracam. Podniesie ktoś? Póki co to tej gry to ja nie rozumiem na razie tej Fortnite, kurde. Super gra, rozumiesz? Piękno je. Czekaj, stój! Dźwigna cię, Ginter, dźwigna cię. Dźwignij To mnie. jest Inter do cholery. Nie wiem. Cześć Wiktor. Hello. Boże, ale jaka impreza w ogóle. To jest impreza. Opy, to jest, rozumiesz, grupa z... Ciul. Ty kamperze, kampisz tam u Ty góry, pało zdążę, jedna. Poczekaj, zaraz przyjdę z tym. Poczekaj. Ty, Audition sam pisze, że sprzedał, rozumiesz, BF1 i już w to nie gro. Je to prawda? Mhm. Tak. Tak, To każdy podniesie, teraz tak kurwa. robi. Ty wiesz jemu. Tak samo jak Quickpollowi. Quickpull. No, ej, ja wiem. Nie, to ja wiem, że to jest oszust. Quickpol to wiem, że to jest oszust, ale... Tak, zawsze był przecież. Quickpull to nie jest O, co nam- oszust, Quickpull jest po On prostu co mówię, za 200 zł na to trening. Cały czas mnie Musimy wyrzuca, nie teraz mogę do imprezy podniesie dołączyć. i ucieka. Ajajajajaj. To jest po prostu zajebisty. Hej. 7-0 miałem i nie zabiłeś. Ojejku. No, Radziu na kamperce. co no. A ja miał 0,9 i kogoś zabiłek i jak ja się mu czuć? Jak spróbować inaczej do was dołączyć w Ja ogóle? ciebie nie słyszę. Przez imprezę próbuję i dupa jest blada. Przez sesję albo przez... No, jakbyście mogli. Nie słyszę cię nadal. Przyjdźcie mu zapro. Czekać miesiąc. Bang, Jak bang. ja dałem tego, to O, czekałem miesiąc. Grzesiu! Kogo ja tam słyszę? O kurwa, ty. Straciliśmy cel. To Gdzie? udało się dołączyć do serwera. U Michała, Grzesiu jest. Podnieście na cel. A czym grałeś, syna? Medykiem. Czekaj, go zdejmę, bo tam dwóch jest. On nie zdejmę. No, cały czas nie udało się dołączyć do serwera. Ale znaczy, Siemanko Grzesiu. Zdjęli mnie. Siemanko. Ale ty masz dziwny głos przez te krakery, Karteczka dla nie? ciebie. Jak rozjechana no żaba nieźle, na asfalcie kurwa. rosyjskim. No. Żeby chwilko. Siemano. A słyszę Grytka, no. Ja Wivera nie słyszałem. Karteczka dla ciebie. Ty, no co jest kurwa, nie mogę dołączyć do was. Słyszycie Wivera? Słyszycie Wivera? On gada po cichu, no Słyszę. nie. To zaraz będzie pierdzielał pewnie. Ścipsy. Kto sam leci za? Ginter. No. I po co Nie udało się strzelasz? znaleźć, gdzie mi pokazuje, ej. Jeb! Do któregoś z Wiktor nas. dołącza, Wiewiór No ja dołącza. cały czas tak robię, właśnie przez imprezę. Ale włącz aplikację. Grę, tak? A ty chwilę inaczej, tak. Kurde. No dobra, Waliłek tam w niego, a tu psińco. to zaraz będę, idę tylko... Przejęliśmy wszystkie. O, ktoś na smaczkaszcie. Witam serdecznie. Grucha, ja się zastanawiam poważnie, czy kurde... nie od... Nie sprzedać Battlefielda. No. Ja się zastanawiam, czy w ogóle nie zakończyć kariery YouTube'owej. Czy co? Ja ciebie nie słyszę. Się zastanawiam ogólnie, czy nie odpuścić sobie grucha Black Friday, bo Kogo nie kurde chciał sobie uzbierać na Platinumie. Straciliśmy cel Alfa. Grucha, Ty to masz, ja nie wiem, rób co chcesz. grucha, kogo nie Co? słyszy? Kurde, Ja podnieś słyszę na B wszystko. na środku. A miałeś medyka? O, czekaj. Sina. Nice. Okay. Ale myślę strzelać chłopaki. Dobrze mi idzie. Chociaż dobre są te krakeny, dobrze się słychać, dźwięk mają okej. Ajajajaj, Viver. Lider. Widzisz, że ja leca, to nie szczylej wymie. Ej. Jaka była umowa? Przecież wiesz, że i tak w ciebie nie umia trafić, to... Wivera zapytaj, czy on mnie zablokował, czy co? Na neczku tego, do Nate'a? Za jakieś Grucha. 200 Sina albo ucieka coś? ci. Kaj. Dobra, nice. Kurwa, jaki grzew. Skąd tą bankowe ci wyślę? Chciałem mu dać... A ja jeszcze monitora nie kupił. Jak kupię monitor, to ci dam donate'a. Biegnie. Na Nexy kupi paczkę fajek, takich tych. Tak, To będę ci tam podróż. No. Ruina. Ja rozumiesz, teraz zapłacił prawie
200 rozumiesz za reklama. Ta rachunek za prąd 500. A za prąd to jeszcze nie przyszło. Dobra, taki lanek, a co mówić Peter, jak tam komp 24 na H chodzi, no Ja kiedyś, teraz wątpię, że będzie chodził 24. No ja Wiwera nie słyszę. Wiwer coś ma zarąbane. Ty strzelaj do mnie, gatek. Ja cię słyszę. O, teraz słyszę. Też No. się słyszę. Siemano Wiwer. Kontrolujemy wszystkie Kontrolujemy wszystkie cele, no i to mi się podoba. Nie, Damian S. Ja se żartuję, a nie kończę kariery, przestań, tu są takie pieniądze, że hopie. Ta, No. Liga Battle. Jasne, hopie. Quickball wypłaca po 2000 na łeb. No. ale pięknie radio. Ach, Za ostatnie. wódka. Mam go. Żeśmy zdążyli, nie? Poszło Dobra, na już spokój, jestem z powrotem. Poszło na reklamę. Ja, To teraz... słuchaj, u mnie 200 poszło na reklama. I tam troszeczkę hopie wyświetleń się włączyło. Na fejsie. Peter rachunek wysłał za Facebooka. Ale laga mam. Lag to nie przeszkoda, to trzeba dobrze wykorzystać. Może chwila więcej do zastanowienia. Nie pchaj się, kurde. Laga takiego miałem, że skakałeś mi. No to może godę ci, chwila do zastanowienia więcej. No to szpecha masz do mnie. Kto to tam nadupio? Kto to tam nadupio? Ja wiem, że na luzaczku gram. No. Ale na luzaczku Quickball 45 do 0. Na luzaczku. O, hopie. Jak te soniacze grają blokami uczy, to mi zaczęły falować to słowo. Radziu, tak się mi dołeś, headshot ci wywaliłem. Co to było? Wiktora zabijałem. Ja nie wiem, rób jak chcesz, ja na pewno coś na pewno zrobię. Zagapiłeś się, mój przyjacielu? A kiedy to jest? Chciałem na razie uprzedzić, że coś tak wstępnie planuję, żeby Potrzebne nie na... było jaj. O, jest, w końcu chodzę, no. Fajne, ja nagle mówię, że oni... Quickpool, Dobra. ten. Panowie, skończyło się staranie po krzaczkach, wchodzę. Druga wpadło za płótno jak Nie ma mogłeś. starania w Ale lesie. taki tak się nauczyłem grać dobrze tym Michenem dzisiaj. Jeb mnie gazem. Marcin, Ostatni piątek Marcin listopada. Henryk. Przejęliśmy cel Bravo. Kurde, nie słyszę. Którego? Ostatni piątek listopada. Aha, że... No. Teraz mamy aktywnie podnieść. Kaś ty jest. Ja wiem, że oni tam są. Jeb mnie, teraz ty mnie zaś podnieś. A jak tam panowie, No, jak tam tak. panowie na nowe Call of Duty się zapatrują? I ja mam tego preluda, czy jak się to nazywa, i 6-7 u mnie na kanale. Zapraszam. Badziewie. Straciliśmy Ale kampania może się okazać... No obejrzymy, ja będę grał. Kampania na pewno, ja mam taki plus, że od liczę sąsiada na sobie mogę kampanię. porzucić, nie? No. Ja na Black Friday Wiktor kupię kupuje sobie tego. szkoda. BF-a. Kiedy jest Black Friday? Kiedy to jest? Czy... Kurde, ale kupiłbym cyfrę, no ale to wiesz. No. Ja pierdolę, to co mieć szczęście. sprzedać, tego nie mogę. A wiem, a ten, ile kosztuje płyta? Wiesz, no to No. no tak. A będziesz kupował O, na premierę? puszczasz? Ale nie, ale kupując preorder plecak dostaniesz gratis. Też kupić Taki rano? kurwa, taki kasztan kurwa uszyty kurwa... Kiedy? Jak co? Jak kupisz co? No chętnie mogę kupić cyfrę. No weź sobie na jakiś tu lepszy sklep, pokażę ci, że... Nawet jakbyśmy... Ale ja kupił w tym Empiku i o nic chyba tam nie dostana. Kurna. kupował się na ten chowają. sam No wczoraj na kiblu widziałem taką promocję. No. Aha. To może, ale ja ci powiem, ja nie... Na kiblu, no wiesz, no kurwa, mój człowiek, wszyscy oglądacie kurwa telefony i tam jakieś newsy na kiblu, no. No ja nic nie godum, ale ja nic takiego nie widział, wiesz? Hej, to Wiktor, to kupujemy ten na PSN-ie. Co za... Co wy ginder opnie. Nie, ja to kupiłem preordera i to... będzie, no. I po becie Call of Duty multiplayer stwierdziłem, że to już jest ostatni preorder jaki w życiu robiłem, bo w ogóle gówno dają. Rozumiem, jakby dali ci preordera, że kupujesz grę pół roku wcześniej i na przykład dają ci o pół ceny niżej czy coś takiego. A to, że oni dają jakiś tam będziesz miał psiego kutasa ze sobą, czy tam kwiat. Ja go lubię, a on dobrze godo, ty synek. On dobrze godo, bo taka jest prawda, richtig. Tak? Była prawda, tam daje.
Radziu, co ty robisz, ej? Ty się we zrywie! Parka wychodził. Fuckboy czeka w domu. Kiedy mu przyniosą? Kurde, że mu przyniesie tego Far Cry'a. Kiedy mu przyniesie ty? A ja 2 dni wcześniej poszedłem do RTV, EuroAGD. Nie wiedzieli, że premiera jest 2 dni później czy coś. Normalnie mi sprzedali te 2 dni wcześniej. Z wszystkimi dodatkami, z tymi Ciur, leża. O, filmowy graczu, a gdzieś ty był? To już jest 10, panie. A powiedzcie, Panie prawie 10, kaś ty był. Filmowy graczu, już opie od 5. co oni pokazali? Filmik to można nagrać zajebisty o każdej grze w Mm. ogóle, a filmik nie świadczy w ogóle o grze. Ja. I to może recht, synek, to może recht. Nie, jakby dali, Jak rozumiem, już to pół roku wcześniej. Nie, rekt. Bo to Ale jest nie mówię, To recht to może racja, nie? Recht. Tracimy kontrolę nad Richtig, richtig. Nie, ryść. Richtig, ale chłopie u nas. Richtig to jest prawidłowy. Richtig to jest prawidłowy. To nie możesz powiedzieć, że masz prawidłowy. Nie, masz racja, masz prawda, richtig. To wiesz, to jest wolne tłumaczenie jak angielski, nie? No. O kurwa, sami Niemcy. Nie, autonomia niemiecko. Du Scheiße. Ruhe. Tyle powiem. Nie. Preorder w żadnym wypadku. strzela. Panowie, ciszej trochę. Oj, oj, oj. Chyba, że... Też nic nie słyszę, nie? Zaraz Nie to uszy jedno Panowie, 40. preorder w żadnym wypadku, chyba że Battlefield. No to... To jeszcze nie jest Spoko. ale... Spoko filmowy graczu, spoko, spoko. Jak pre-order to tylko Battlefield. Ty daj tam, filmowy graczu, daj tam komuś znać, że jest stream. Gold Premium Edition. Na 150 ludzi, rozumiesz? 6 oglądających, ja nie wiem ty, albo że ktoś nie udostępnił. Ty w ogóle wiesz, takie badziewie? No, jeszcze takie kłamliwe? Panowie, Nie proszę wyzywaj bardzo, mi dobra? tutaj. Ale jakie bardziej o czym mówisz? No, Battlefield Quick Pull Brak Edition. ogarnięty. Battlefield Quick Pull Edition. Quick Pull to rozwala wszystko. Battlefield. Nie pyskować. No. Wołga, kurwa, wołga. Edition, filmowy gracz. Twierdza. Pierdolić stwierdzę. Wołga. Twierdza. Aj, moje Twierdza. uszy. Dobra, ale jak przegromy na tej twierdzy, to jest twoja wina. Czekaj, a może ja by to tak gintrum na ekipie Lemiego udostępnić? Co wy na to? Żeby więcej osób wbiło. No. Jakoś tak słabo, chłopie, niby 150 subskrypcji, a rozumiesz, ino 6 na mnie zagląda. O, i tak ma być. Aktywność. Wyróżnienia, super. Ma się O kurde. wypromować, nie? No. Quick Pull, John Cena. Znaczy to świadczy o średniej wieku oglądających. Jest 11 godzina, wszyscy poszli spać. Dzięki. Na razie, 39 poszło, starzy wyjebali spać. Nie, to młodzi i mama im kazała iść spać, nie? No. Lol. 5-5. Co 5-5? Opie, ale to jest nic. To jesteś kot, na A przestań, ty się ostatnio streama obejrzyj. Ja miał, rozumiesz, 21 do 20. Na komórce. 21 na 20 miał. Opie. Ja rozumiesz, to... Polecam wam broń, zaraz wam powiem. Nie mam. MP08, tak? Nie mam. To już ci godą nie mam. Właśnie Chłopaki, powiedz jaką sorry, polecam, ale ja bo O, mam sam jako się pierona kamuję. piękna. Bo jestem, Tiger. O, jako jestem na pierona etapie piękna. poszukiwania broni zabójczej. MP08 jest zarąbista, to ci mówiłem już dawno Quick Pulla, to mówiłeś nie. Ale na celowniku, na kropce, kurde, jakie to jest. No to mówiłem. przeciwny jesteś? A to mówiłeś parabellum. Jakie ty polecasz ogólnie control freaki, to się nazywa Vertexy? Vortexy. Vortexy. Vortexy Co ty są gadasz tu, profesjonalne. dziadzia gra na Razerze. Jest zajebiście. Ja mam swojego Razera. Przejęliśmy Ja No sam właśnie, jestem w ogóle tam... Ja jestem też niezły Razer, nie? Ja mam słuchawkę. Czekaj, co mi się tu sam włączyło? Ale jakie? Manowar czy... Nie, chyba nie. Krakeny. Jak? Czemu ja chcesz być go Quick Pullowi? Razer Kraken Pro. Kurwa, Rara, riri, rara. Nie.
Łe! No nieładnie takie plecy Nie, bo ja robisz. przyszedłem, żeby nie było smutno tutaj chłopakom. nie? Ale dobra, ale powiedz mi teraz, te Razery masz podpięte pod pada, tak? No niestety. No i już dupa blada. Dokładnie. Z sławkami to jest temat morze, naprawdę, z sławkami to jest temat morze i musi być jakaś karta dźwiękowa, ewentualnie dedykowana. Tak jakiś jest, na podklejkę. USB albo na ten. Bo tak to jest Na porażka. optyczne. Ja mam te PlayStationowe 2.0, no i jak na złość nie chcą mi się zjebać po prostu i A, tak, to- ale Ten headset z PlayStation masz? Ja też to miałem, to mi się mikrofon. nie, no mi to śmiga w ogóle i nic się z tym nie dzieje, no. Jedynie zauważyłem ostatnio, że Uważaj. lekko przytarły się Wow. tam, gdzie te swoje klapouchy obejrzyj. kładą i tyle, nie? No, tak mikrofon lepszy, że Słabe są te 2.0. nie polecam. Znaczy nie polecam. 11 To- oglądających. O, to teraz wchodzą. Teraz będzie oglądalność. Wiktor? Nie I Wiktor, cóż tylko ten uczynić? Radziu. A na co zmienić, żeby był Chodźmy, sens, robimy powiedzcie, o. drużynę. Panie Quickpool, ja bym miał do pana prośba. Wlazłby pan na FB i zatwierdził? Później zatwierdzę, wiesz? Jezus Maryja, ludzie gadajmy o grze. W oknie jest na C. gramy. W domku. Nie, gadaj mogę, że fajna gra nawet, nie? O kurwa, nie fajna, bo mnie zajebali. Beny. Filmowy graczu, jak tam dzień minął? A hopie, w robocie, szkoda, bo że się znerwował jak pieron. No a tak, Cina uważaj, no nie żyje. a tak z chłopcami grom, no. Jakoś to leci wszystko, wiesz? Tracimy cel alfa. Ruch jakiś inny. Jakoś to wszystko po leku leci, no. Gromy jak gromy, no ale... Straciliśmy cel alfa. W sumie to świąt 2 miesiące. Ach, Kurwa, gdzie? kuźwa, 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 kuźwa. Na dachu na C. O ty A kurde. tylko powiedz, gdzie siedzę, to zaraz... Siedzi na dachu na C, przy wieży. Ja Przy już wiem wieży gdzie pod ty siedzisz, budową. dlatego zaraz tam zacznę strzelać. Godej, Kałun siedzi, niech cały stream wie, Kałun siedzi. Cina weź wywal tą parówę kurde z todu jakiegoś tam VD. No on jest z nami na imprezie, mózgu, ty. Sorry, bo ty nie masz tak ukazaną z Rifta, a się nie zczaiłem. No Dobra. to jest sobie kolega od Banboya. Główny, rozumiesz, poboczny streamer. To jest streamer bez kanału. Ale kurwa mnie pojechał, o Boże. Czemu pojechał? Aż powinien się zawstydzić. A opie, gdzieś tam impreza, rozumiesz, rozmowa podtrzymywał jak pierun. Jak jest, nie? Plecy. Ja mam całe. Sorry. Co tam jest? To co ja mam zrobić, żebyś był zadowolony? Wbij jakiegoś plutonu BB albo z Ryf. Nie. Ja jestem stałym... Ja pierdolę. To jest wolny walikonik. Dokładnie, panowie. Wy nie słyszeliście nawet o plutonie Thunder of Death. Nie. Jak graliśmy w czwórkę Ale tam siedzą? Battlefielda, był ten Thunder of Death, pluton. Opie. Jarek go rozpierdolił, Bumble przeszedł na swoją ciemną stronę mocy, no i ja tak zostałem, kurde, w tym plutonie. Ja pierdolę. Dla ciebie. Ale nie, no panowie, szczerze mówiąc, to po prostu ja jestem człowiekiem pracującym i ja nie mam tak czasu po prostu, gram kiedy mam ochotę i... Ja no, wyżaka. Po prostu, z sentymentu dla plutonu, który był kiedyś. Był zajebisty pluton, mieliśmy fajną ekipę, kurde, i jeden ciołek z Anglii to rozpierdolił po prostu, bo on go założył, kurwa, ten go O, Aha, i blisko, teraz no, cierpisz, no, tak? z Anglii. Jaro. Wiktor? Podnieś się. Nie. Kuźwa, kaś ty tam wylos, ty! Kto to samie? Wiktor zajebisty. Z Wiktorem do dzisiaj utrzymujemy kontakt, to jest zajebisty kolo, ale Jaro to się spedali... Słyszałem w ogóle, że on się spedalił na maksa w ogóle już tam. Wyruchał ziomku tam na hajs w ogóle, bo on tam na PC-cie wielkie skrywy prowadził to, ale nie będę droga w ogóle. Nie chcę prowadzić plotek w ogóle, słyszałem tak, że taki coś zrobił, dlatego tym bardziej, że jak ktoś prowadzi streama, nie chce takich plotek prowadzić, kontynuować i tym Fuck. bardziej...
Drucha, co ty kładziesz? Ciul, spadłem. A do Plutonu? No do Plutonu dołączyć, no i co? I później będzie wymagane, żebyśmy tam grali czy coś, a ja nie będę mógł, nie będę miał ochoty w ogóle czy coś i... Nie, to tu akurat... Znaczy u nas nie ma No. takich wymagań, po prostu jeśli masz czas to grasz, No. więc wiesz tutaj. Tu jest, rozumiesz, A jak już jest jakaś gra platunowa, to masz informacja. Platunowa. To masz informacja na fejsie, nie? Ale ty zaś fejsa nie możesz. Strona, jeśli masz ochotę to grasz. No. Wiadomo, Nie, stali tutaj Ja panowie muszę z teraz trybu. sprostować, bo ja to myślałem na przegrałem. początku, kurwa, że pojechałeś mnie na maksa, bo do końca nie słyszałem, o co tam chodziło. Z czym, z czym? Że jakiś widi coś tam, kurwa, ten i ten, nie? Nie no, żeby cię Myślałem, że- wyrzucił z drużyny. No, bo chci... Bo nie wiedział, że to Cel ty. alfa. Bo chciał dołączyć. Nie. Ja też na początku nie wiedziałem. Pierdolił mi. O ciul. Luzik. To jest najlepsza akcja w ogóle, jak ile razy graliśmy jakiś tam depnet czy coś i tam jakiś znajomy grał i tak wiesz, no tak jak teraz taka sytuacja, jest na stylu na imprezie, dwie imprezy czy trzy się zmieszały i nagle kurwa gramy razem, nie? I nagle było też, ktoś cię zajebał, co za pedał, kurwa, to, nagle Idą na patrzę, C, nagle od B. gościu na imprezie jest Co nami, do nie? inna. Alfa przejęty. No ale to nie chodziło mi o tamtego, kurwa, tego innego, ty coś tam nie i teraz jakoś tak kamuflujesz w ogóle, to nie? Jezus, panie, Sinuś, u góry. No, właśnie. O, widy, dawaj, No dawaj, dookoła dawaj, mnie na dwóch. ninja, na Dawaj, ninja. Na dawaj ninja i teraz. uciekaj. O kurwa. Cel Charlie. Ale mu najebałem. A, najebałem mu. Kurwa, to jest chore, ty. 80 Kurde, bele. Kurwa, a mu wyjebałem z 10 strzałów, kurwa, ze znacznikiem. Cel alfa utracony. Co ja, kurwa, Wiesz, chciałem może go dostał strzelałem. po prostu w buta, nie? No, kurwa, przez okno dostał buta, no, ale no ja wiem, no tak często bywa. Jest na górze. Czekajcie, jeszcze inna opcja zrobię. Jakbym był na jego miejscu, to bym nie narzekał, no ja wiem. No. Ustawienia. Kurwa, gdzie? O, kto mnie tutaj Ale z dorwał? tyłu, Grucha. co? Radziu, grucha jest na górze. Nie ma kampienia, widziałem cię, Dobra, Radzie, nie ma nice. kampienia u góry, cwaniaczku. Nice. Ja pierdzielę, jeszcze kampią. Dobrze jest. Do budy Bella leszcz. Costa Fantastica. Do budy leszcz. Uwaga, Święty, uwaga, zarobię. Genialne. To ma małe Rico, ale Tak jest, jak masz, kurde, troszeczkę ale skilla, wrażenia to ma. O Jezu, źle, co ja słaba robię, ma. panowie? Po prostu wszystkie Dobrze, bronie z Widi, DLC dla mnie apteczka są leży ekstra z pięknie, o to rosyjskiego. chodzi. Nie oszukując, są o wiele lepsze No. niż z pierwszego DLC, nie? ale bar jest najlepszy. Nie. Tak? Kurde. Radziu, To smoka masz? Nie masz. To mam? Oj, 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 kto tu? Za Ja wsparcie to to ciężko panowie, jak zrobić. na swój wynik browarowy, to i tak mi nie zejdzie dzisiaj. Bo ja się zbliżam do poziomu powoli i tego święta, które się zbliża. Emerytura, tak? Nie. Poziom niegrywalny. Święto zmarłych, ewentualnie zatuski albo zajebanie się do skona. Kto to przy mnie był, przy B, to ma na moście gość. O ty chujo. A mnie zgasił, kurwa mać. Tracimy kontrolę nad Namek, celem Bravo. ale żniu. No, co zrobisz? Jak tam staty 2 na 6? Wybacz mi siaczku. Nic się nie stało, chłopie. Ja się tam nie przejmuję. Cel Bravo. Kurwa, zajebiście podoba mi się dubbing tutaj niemiecki w tej grze. Ja, sztyc along. Ja pierdzielę. Nie. A ruski trochę jest taki... Nie do... Plutonie. Kurwa, no nie dałem rady, sorry. A O, Artur. Który mnie tutaj goni? co, Kurde, nie wiem co tam chłopie u mnie na streamie, wszyscy cicho siedzą. Ja w ogóle nie wiem co się dzieje dzisiaj. No, ci powiem, jakoś taki cichy stream jest. Celem Charlie. To Ej było. Paweł, ja myślałem, że ty nie masz tego z tego plutonu ustawionego. A, ty masz. Ale żeś zrobił grucha. Wszystkie cele. Ale porobiłem was za was tam. Granat jeszcze przed tym poleciał, ale nie trafiłem. Ja tu zaraz was porobię. Aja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 j. Quick pull, widzisz, że jo jest, no nie strzelaj we mnie, bo i tak w ciebie nie trafia.
Uważaj, clickpot do mnie. Przejęliśmy cel No i Alfa. tam quick. Michał u góry. No. Teraz ze złości w ciebie trafia. Obejrzyj, pa. Ciulnie. Gasił mnie. Kamperze. Zmęczenie może. Chłopcy, jutro je wolne, kaj tam zmęczenie. To trzeba zaglądać, to trzeba komentować, to trzeba pisać. Weźcie sobie wnicie 8 piw, kurwa, i później grajcie i komentujcie moje, kurwa, Lekko, opie, lekko. Nie to, że nie się Lekko i no nie kup nie wiem, czteropak. jestem alkoholikiem. Jestem kierowcą zawodowym, O. także nie mogę na co dzień pić, ale i tak. Panowie, wyrozumiałości trochę. Kto to taki świnia? O! Jest, kurwa! Jest wyrozumiałość, usłyszałem Ale właśnie, ich ty. zamoczcie jest tam. To jako świnia hepie, ej. Ale to była wyrozumiałość właśnie z mojej strony. Straciliśmy cel Ja to zrozumiałem jako wyrozumiałość. Ale ich tam idzie. Gdzie? To jest... Jak ty jesteś przeciwny, to gdzie idziecie? To było Ja specjalne wiem, zadanie, żeby cię to jest przejebane, jak tam niektórzy grają dla skilla, a niektórzy grają dla zabawy i tacy się spikną razem, no to jest trochę jest szkoda, No. ale... Ale ich tu weszło, kurde. Akurat się... Te, ja wam powiem... Na plecy, jeśli teraz Sina mnie podniesie i dziękuję. Ja wam Sina. powiem tak, że powinniśmy zmienić serwer. Sina Radzia podniosłeś, co ty Bo... Nie, to ten... Bo rozumiesz, chodzi o to, że... Tu dostajemy niezłe wciery. Może ty, Quickpol, nie, ale... Kurde, to na schodach jest. Ja to mi się tutaj... Ja wiem, ciebie się gro fajnie, no. A my, rozumiesz, cierpiemy. Grać w Plutonie, w podboju, Chillowa w jest ta drużynie... No. A jeden ciul mi już. Kurde. A, Ale idzie na to, a. jakieś żółto lampka puszcza. Twierdzę dystans. O. Oj, oj, oj. Bu. Ja wam powiem, marzy mi się, żeby... Kurwa. Ale chciałeś mi plecy zrobić, ja to O. wiedziałem. Kuźwa, leżysz, grucha. Nas podniesie. Jeszcze gości nas Ale podniesie. żeście się ganiali, kurde, blacha. Widziałem. Kółko, nie? Porażka, no co by innego, porażka, no. 17 13. Pany... Co dajemy, panowie? Nie, tam Galicja. Albion, nie, Galicja. Galicja, kurde. Galicja, Ale ja Boże. sobie ten Galicja ostatni była. serwer zagram i bo będę kończył, bo już... Kończymy zaraz po tym i idziemy na... Ja, ale na kampanię. My nie mamy. Idziesz tu? No, ty będziesz grał kampanię multi. Ale nie, bo potrzebuję ekipa do kampanii. Ty, Ej, no ja przepraszam bardzo, ale... Nic tu nie A słyszę. nas jest 8, dlatego, dobra. No nic nie słyszę. kurwa, to mnie też najbardziej rozbawiła te wyróżnienia w ogóle. Quickpol na Facebooku ci napisze, bo to nic nie słyszę. Ty, ja pierdolę. Albo nie. Gramy Nie Quickpol? wyróżnienia, najlepsza drużyna w ogóle. Czekajcie, ja zaraz przyjdę, ja idę, rozumiesz, ten i ja zaraz przyjdę. No dobra, Oj, drużyna, oj, oj, oj. kurwa. Grucha? Czekaj, no ten mikrofon sam wyłącza. Grucha Ja z nie Steven wiem, by a ja mnie może z zawadzało. Michałem w Overwatcha jeszcze zagramy. Aha. Nie, Ale dzisiaj w panowie, Overwatcha nie będę grał. Ale panie, może ten No co, wasz gra? pomysł nie był zły, kurwa. Banboyowi muszę Jaki? zrobić... Bym musiał kiedyś zrobić na złość, kurwa, i Banboy by się załamał, jakbym do zrywu dołączył chyba. O kurde. Tylko Ja ci nie, mi radzę, szkoda lepiej, jest... nie rób tego lepiej. Nie, dzisiaj nic nie będę Psychicznie robił, ale... wiesz. Nie wytrzymał. Nie, ale... Michał, Ale to ja daj ty chodź. Banboyowi nie raz mówiłem, że kurde, powinien zostać jakimś generałem co Grucha, najmniej u wypadł niego stąd. w Plutonie, ale Ja nie się chcę. przenoszę. Ja zmieniam zespół. My taką jaką ekipę mieliśmy fajną i to nie chodzi o grę, tu nie chodzi panowie w ogóle o jakąś tam grę, że my z Kira mieliśmy zajebistego jako Pluton czy coś, tylko była zajebista ekipa. Do pogadanki, No my to u nas zjazdy też taka jest robiliśmy. teraz. Ale dobra, robiliście zjazdy plutonowe? Zajebistego skilla. Dobra, robiliście Ale zjazdy skilla też tam plutonowe, nie brakuje, spotykaliście wiesz? się w live'ie? Jedno i drugie. Jeszcze nie, ale zamierzamy. Przejęliśmy cel Bravo. My już z Banboyem 4 razy się spotykaliśmy.
O I to kurde. ostro, i to na ostro szło tam, to nie było Kurwa. spotkanie, że wiesz, dzień dobry, Dobra. dzień dobry, spotkaliśmy się. Dobra. To Wiemy to były już. spotkanie całonocne w ogóle i różnie Ale bywało. ściągnął. Nie, No ja nie dam rady, Stąd, zostawię ci mowę. wiecie, Banboy, no to wiadomo, ma swój tam kanał, zrobił Pluton. A ja po Straciliśmy prostu cel, brawo. tak Plutonu sobie pieprzyłem tego starego naszego i tak jest. Ja i tak zawsze, muszę przyznać wam, że grałem jako Plutonowo, ale grałem i tak, taki samotny jeździec byłem, no. Kurde, ale was tam jest. Lojalny aż do samego końca, mówisz. Dokładnie, taki staram się być. Nie, no bo ja i tak wam mówię, no, czasowy taki nie jestem. Czasami mam ochotę zagrać, czasami nie mam, różnie to bywa. Dlatego ja nie chcę tam kogoś zabić w jakimś tam Plutonie, że mnie nie ma, Jezus że... Maryja, Wiktor, podniesiesz? Oj, ja też dostałem jakiś frajer. Z snajperką. Widzi. O, dzięki. Dziękuję ci Wow, bardzo. ale mnie zdjął. Ktoś podniesie mnie? Artura słyszę. Fraj. Ty... Fraj, kurwa jebany. Wiktor, masz smoka? Bo cię Artura to ściągnie. brakuje. Nice. O, dzięki. Ja to jestem kurwa medyk urodzony. Artur, dobrze, ciśnij ich tam. kurwa. Radziu, Tu nie byś chodzi- dostał kulkę w łeb i byś zginął teraz, tylko nie miałem przeładowanej broni. Tak, Artur, nie ma miejsca w imprezie na razie. No jebany, Nie wiem, mi jeszcze Polo. wjebał ten bagnet. Przejęliśmy cel Alfa. Do grucha idziesz? Na tego Fortnite'a w końcu? Cel Brawo Ze mną utracony. z Polem? Nie no, na razie będę grał w Battlefielda, nie chcę mi się. Befa gram. No mówię, że chcesz Zajebiście iść. się gra, czego Kurwa. chcesz? Kuźwa Jarosz! Ty mendo jedna. Się pije i się gra, no. Nie mówiłem, żebyś dostał, jakbym nie miał przeładowanej broni? Podnieście panowie, podnieście. Co? Proszę bardzo. Sinuś, a ty przecież żyjesz. A nie, widzicie na co się, dobra. Jak to A, się już Ale cieszy. wiecie. dostałem. Oni tylko kantują z Snajper. tymi... Zobacz. LKM-ami. No właśnie, też trzeba wyjąć, niestety no. Smoki trzeba rzucać i podchodzić bliżej. Ale Nie, To on- was zdejmują. Mi się podoba właśnie jak we względzie gracie, tak bym chętnie pograł kiedyś, tak kurde wiesz, tak taktycznie jakoś z przygotowaniem, bo ja tak, tylko że ja to bym musiał jakiegoś mieć dowódcę, Na co mówi obóz. co masz robić, Na bo, obóz jechać. bo naprawdę ja to tak, Treningowy. Czekaj tam. nie, często było, że graliśmy razem jakoś w ekipie i nagle kurwa wiesz, ekipa była gdzie indziej i nagle ja się znalazłem gdzie indziej w ogóle, taki jestem Rambo, o. Come on. Wow. Apteczkę, proszę. Dzięki. O, prawie, blisko, so close. Tam Paweł, uważaj, Wiktor, na snajperzy. Dobra, uciekaj. Pięknie, ale poszedł z Cisnąłka. granatiem. Strzelił granat kurwa na klatę. Słucham, o co chodzi? Zabiłeś mnie. Aha, no to przepraszam. Kurwa. Nie chciałem, Leczy naprawdę. ktoś? Mogłeś stać z rękami do góry i krzyczeć, że to ja. Tak, i z białą flagą mogłeś jeszcze. Artur do budy. Co jest? Nice. Snajper na C. Radź. Nanek poszedł chyba Pięknie. na chwilę. Nanek poszedł do kibla chyba, z tego co mi wiadomo. Chyba srok, kurwa. Chyba Chyba dostał... jebana. Odbijamy to. Artur, jak nie chce zwolnić, to wbijaj na O, imprezę. szajse. Ale cię Vidi ten ściągnął snajper. Uuu. Wiktor. Podnieś No, jest chciałem dymy? podnosić naszego, no ale... Dziękuję. Dziękuję. I tam smoki chłopaki, bo was pozdejmują. No, jest. Kurna, Ja to snajper. lubię z Banboyem na przykład grać, ale nienawidzę operacji, kurwa. Te operacje to jest Kurwa. taka porażka dla mnie jak... Leży przy A. O, Wiktor, O, do kurwa, szady. zajebał Trzeba się wszystkich, przyzwyczaić, kurwa. trzeba operację Uważaj, dużo grać, następny żeby się leży. przyzwyczaić do tej gry O, dalej, chaotycznej. da. Ale operacje to jest dla kamperów, kurde. Dla mnie to... No jest tyle bardzo dla dużo kamperów. kamperiady. Niestety.
Tu jeszcze Ustanie ci połowa serwera snajperki albo te. No Soczewki kurde, bo to są strzelają. bardzo duże plansze no i co tam zrobisz, tak? Ta tutaj, no, też jest duża Niestety, plansza, no. ale... Nie wiem, lubię takie zamknięte, jakieś takie bardziej Michał, prosto też. po prawej dwóch jest. Wiem, czekaj. Powoli tam. RKM jeszcze ma. No, kto mu tam kurde spadł? Ale dostał z Wiktor? Bartka, dostał. Dobra, nice. Bierzemy Tam to sobie panowie. smoki, kurde, rzuciłem to, kurde... Nie A z mogę. smokami tutaj... Nie. A dobra, no. Jak możesz, to podnieść, Wiktor. I uważaj, Czemu uciekaj od możesz? razu, uciekaj. Smoki są lekceważone, ale są zajebiste właśnie, jeśli chodzi Smoki o są takie taktycznie plansze. są zajebiste po prostu. To jest mega. Taktycznie, ale nic dzięki nim nie zyskujesz i mało kto gra tym, tak? Trzeba wiedzieć jak grać tym. No tak, ale to zespołowo, tylko po prostu zyskujesz coś w Mało oczach HP, nie? drużyny. Ale tak naprawdę to skilla czy coś tam to gówno dostajesz, nie? I dlatego tak ludzie Ze grają. smokiem to jest tak, że kurde... Jak masz na medyku grać granatem, to kurde smokiem zrobisz dużo więcej niż kurde szkód. Kurwa, tu był Kurde w tym zwykłym domku. granatem to Budu, spoko. Bibi. Raciu był, no, właśnie. Ale Nie, tyle, nie, że właśnie dobre smokiem rady. nie zabijesz, ale dzięki temu smokowi kurde... Tak, podniesiesz tak, na to- przykład trzech typa, kurde, to ci No, się no, zwróci, no, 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 dokładnie. mamy 3 punkty. Chłopaki, wiatraku jest. Ale Kurde, Ladziu, Ojej. Radziu mnie Pojechałem. sprzątnął. Sina pod mostem. Kurde, nie. I że Ja Radziu pierdolę, się- snajper ja mnie zdjął. pierdykam, ale was zaszował. Snajper mnie zdjął. A, Aleśmy właśnie. się sprzedali, chłopie. Ja Radziu nas wyrzuciłem. wykiwał. Kurna, Radziu. Cwaniura. Leszczu. Łoteczku. Oj, my god. Ale ich idzie tam. Chłopaki, powoli. Kurde. Ruch, snajper, głupi. o, teraz idzie akcja, nie? Ja się teraz odpaliłem. Ej, bo Głupi, zaraz głupi. wezmę Perinio i to się skończy, naprawdę. A, skończy. Dobra, biorę Perinio. Dobra, pany, biegniemy? Kurna. Rucha, Widy masz 4 metry. Widy masz 4 metry. Już leżysz? Kurwa. Tryb atak. Już dostałem czapę. Poczekaj. A, ja miałem poczekać, no i dupa. Czekaj, Wiktor. Dobra, nie mogę. Quick pull, ty masz Perinio teraz? Odwróć. Quick pull. Kuźwa mam, ale widzę, że ten. Tak. Widziałem cię właśnie. Na górze są chłopaki. Zdejmą was Czekaj. tak nic. Pięknie, Wiktor. 3 jest typów. Uważaj, ja Na- po A ja go idę lewej, podnieść. przy moście. O, Teraz idziesz na dobrze górze tam, masz uważaj trzech. tam. Wiktor, plecy. No tu, Pięknie. tam na górze jeszcze nad nami są. Dobra, nice. Jeszcze są. O, strzelałem się z dobrym snajperem. Kurna, Strzelę się Radziu, dobrze. kurna. Chciałem wam takie plecy zrobić. Aj. Nie, Widzę. wysadź Tam mnie leży. granatem. Naprzeciwko leży jeszcze. Jeszcze ktoś tam Ja w jest. ogóle, Wiktor, uważaj, snajper wcelowany. Tak, no właśnie, kurczę. Wow. Tak, leży tam. Nie, rucha. Mam Macie go, włamie, jakiś Jarek. technicie. Dobra, Ale biorę. to z wami to jest inna gra w ogóle, kurde, tutaj trzeba się przyzwyczaić do tego, ja to jestem do pierdolenia o bzdurach przyzwyczajony, a to jest konkret i fajnie, podoba mi się to. Do budy, Bardzo a fajnie. A widzisz, kurde. Jest akcja, jedziemy, kuźwa. Kurna, Ja, Radziu znowu. ja takiego Widzę, czegoś podniesiesz? potrzebuję, po sensie. Nie podniosę już, kurde, w tym momencie co powiedziałeś to. Jakbym Panowie, wiedział, cała grupa na B ich jest. Radziu, Dobra. ostatnie. Spokojnie, musisz uważać, bo... Dobra, easy. Radziu dostał. Aj, 3 HP się zostało. Też dostałem, kurna, z tym To jest, kurde, snajperkami. moment, w którym dobijamy sobie taką przewagę, że już nie mam bata, żeby do nas dogonili. I Ten wyprzedzili. ruch quick pull masz naprzeciwko. Nie, spokojnie. Snajperką. O kurna. 1. Kurde. a jaki był wynik w ogóle tego meczu, wy kontra Van Boye w ogóle? Wygraliście pewnie, tak? 3 razy wygraliśmy.
Znaczy No, to jakoś- było pomieszane wszystko. Pierwszy mecz jak Ja graliśmy było ja selekcja, wiem, pomieszane. burdelekuję, ale i tak wynik mnie nie dziwi jakoś, no. Cześć Wiktor. Czekaj, Wiktor, czekaj. Ale jak ja grałem Wow. właśnie w drużynie Petera, to zawsze to było 3-1. Jakoś mnie wynik nie dziwi specjalnie, ale fajnie z wami się gra w ogóle. Chociaż pomijam to, że ja dzisiaj jestem w Cambridge. W niedyspozycji. No tak, ja tylko tak po prostu typowo do Please. pubu weszłem nie grać. Chociaż czasami mi tak Ale lepiej idzie pięknie. niż normalnie, ale... Wow. Siema. Ale wychodzę z wody. Nie, gdzie cię Tak, tam wdupiło, że ty ostro było? dopiero teraz jesteś? No właśnie tak... Jak graliśmy kiedyś tak typowo Zryw versus Pan Boys, to był taki pojedynek bardziej dla fanów Amunicja by się bardziej przydała, taki, kto ma, niż Artur? wiesz, żeby Tu udowodnić, samo. kto ma większego Znowu jestem. naganiacza, kurde. Tam wygraliśmy, pamiętam. Artur, amo. Fajnie się grało bardzo. Z Bad Boyem zawsze się fajnie gra, Super, też dzięki. swój chłop, ekipę ma fajną też. Bo kurde, najgorzej ten Franklin, jak weźmie samolot, to jest katorga, nie? No Ten Kuba i te Frankliny, to jest... A graliście już przeciwko Karionerowi jak latał samolotem, to kurwa to w ogóle jest mordor. Kurna, wcelowani snajperzy. A mikrofonu Jack nie włączył. Halo, halo. Za drzewem To jest. jest jak... Po prawej. Ale na streamie, wiesz? Ze streamerów to kurwa... Ze streamerów to najbardziej wspominam Karionera w ogóle. On to kurwa, Straciliśmy cel tymi Alfa. samolotami to... No kurwa nie wiem, To czy mi miał tutaj jakiś- gość. Ojojojoj. Paki dwóch na górce. Snajperzy. No, Nie, no jeszcze jeden. Bo cię A, zdejmą. no, co? Dobra. Podnieście mnie, panowie, no co wy. Ty, Radziu, jesteś Radziu? Jeszcze ktoś jest. To wleź do mnie sam do mojej drużyny. Kurwa, madnie, znaczy. Ostro. Panowie od B coś się dzieje. Nie. Dobra, panowie, ja to już kończę w tym momencie, bo Mam cię Bo już- gnoju. Psychicznie nie z nami idzie pewnie nie totalnie i- wytrzymujesz. wykończyli mnie psychicznie, tak. Ja, to słuchaj, to musi być odporny, rozumiesz, na ekipa zryw, bo oni takie zagrywki mają, wiesz? Łamiemy kurde psychicznie. No. Nie, Kurwa. panowie, po prostu chodzi o to, że zajebiście gracie. Czekaj, jeszcze kogoś kurwa podniosę może. Zanim Halo, halo, filmowy graczu, jestem, filmowy graczu, kochany mój widzu. Dzisiaj jak widzę, że każdy im więcej z nami gra, tym jakoś lepiej mu od razu idzie. Ja. Ale jest jeden wyjątek. Po Zryw Słyszysz, Quickpull, jest jeden wyjątek. Arturaj, tego zabiłem, kurde. Artur, teraz będzie wolne miejsce na tym, na imprezie. Dobra. Bang, bang. To co, Bibi? O, No Nanek, chodź. Wyrazem. granatem cię rozwaliłem. Ale siara, ej. Ten Radziu jest dzisiaj odpalony, Radziu, ty na jakiś tych jedziesz. Artur, to Odleć bije na na Fortnite. Jakiegoś boosta masz normalnie. Ja pierdolę. Jest, tam jest w okopie. Co, potem idę na Fortnite? Na ostrożnie, ostrożnie. Ojej, ale. Co jest? Przejęliśmy cel Skąd? Alfa. Janet. No jest tam z tyłu, no jeszcze. Kurde, już cię wywaliło za linię. Nie Jeb podchodźcie. go. Nie. Kto to go tam kurde... Jeb mnie! Czym on to szylał? Znowu Ja, Radziu. kurde, ja pierdzielę. Radziu, leży w okopie. Ja to dzisiaj Artur, od 5 katuję, to już moście prawie leży. zaszyta będzie, nie? Na moście leży. Lecę. Quickpal. Zdążysz. Ojojoj. Katuję już prawie od 5, to już będzie piłka, to już zarobiłem, można powiedzieć, tak? I znowu Radziu. Panowie, Nie, miło było poznać, miło z wami Ja, rozmawiać. przyjdź słuchaj, przyjdź zaś. Czeka nam też. Przyjdź zaś, dzięki, żeś był. Myślę, że jakoś się spotkamy w normalnym... Radziu, ale dzisiaj takie to podchody. Cel Alfa To przejęty. nie znam. się zastanawiałem dzisiaj i Spotkamy się, naprawdę, spotkamy. no chętnie was tak poznam jeszcze raz naprawdę. Bo jest kupa ludzi, nie będę tutaj w ogóle... Jak ktoś ma ochotę, niech mnie tam zaprosi, czy bądź, bo nie będę na... Ja, możesz wleźć, słuchaj, na... Aha, ty zaś nie masz face'a. Znaczy, teoretycznie mam, żona ma face'a i... Aha.
No to wleź, rozumiesz, na Nanek 2386, to tam ci będzie wyskakiwał, kiedy robimy live'a, to już wiedział, że... No to nie, bo to... Tak gada, to w grać. No. A jak on gada, to idzie Tak mi nawija, tak zajebiście. przyjemnie, nie? Tak. Filmowy graczu wywaliło mi neta, wiesz? Wywaliło mi zaś neta. Jak przyjechałem. Wywaliło mi zaś neta i zaś to kurde, teraz zaś normalnie wszystko chodzi. Panowie, ciszej, kurwa. Halo! Ja pierdolę, ciszej trochę, kurwa. Przepraszam, już się to nie powtórzy. Cześć Artur. Słuchaj, potrzebujemy... Nie przepraszaj, tylko więcej tego nie rób. Bo co? Dobra. Ja Ja też lecę, elo. Na razie. Siemanero Artur. Siemano. Siemano. No i to jest kurde mój człowiek, No. tak? Siemano. Artur, jak tam zdrówko? Znicze już żeś pokupił. No, kupiłem. O tam. A coś do znicza? Co? Jeszcze Coś raz. do znicza? A coś do znicza? No. Masz coś do znicza? 07. 07. Zgłoś się. Głosza się. Ale te coś tam 8... Aha, co do mnie teraz? Ajajaj, trzech mnie zgasiło. Nawet już zacząłem strzelać, Sina uważać, trzech na... No. Kurwa, ubiję mnie zaraz. Patrz, jeszcze go wziąłem. Pięknie, Ale ubił mnie pięknie, trzeci, Sina, no. dawaj. Trzeci. Mr. Black was pozdrawiał. Cała ekipa. O, my również. Ja, no, też się Mr. Black pozdrawiamy. Niech wbija. No, możesz wbijaj do nas, pogodomy se. Jakie miejsce oczywiście na imprezie. Uj. Właśnie problem taki, że miejsca nie ma. No bo to są za małe imprezy, ja wam powiem, to jest Richtig, to jest za małe imprezy, wiesz? Oj, Radziu, Kurwa. Lanek, podnieś. Kiedy miejscu, Kaj? strzeliłem z A tukej, już. Kurwa. Ej, no co go podnosisz? Siulu. A to czekaj, popie. Uważaj, dwóch jest wcelowanych, snajper. Jeb go, kurwa. Dobra, leża. Właśnie. Może mnie... O, podniósł mnie ktoś. Chodź tu, paruwo, kurwa. Chodź tu, ruro. Kurwa, leży. Tak uwielbiam to określenie, paruwo. Ci chłopu na... Ale mi oglądaj zresztą poważnie. Full ban. Lollipop. O, lollipop. Para, pap. Ale komperiada. Zaś mi czata wyjebało. Schowałeś ty. Kurde. Ja nie wiem co z tym OBS-em jest, ale opie wywalo jak... Nie wiem. Janek, ty masz komputer, który nie nadaje się do... No ja wiem, no ale widzisz, mało donacji. Nie chcą dać na lepszy. Co mnie umie zbierać na lepszy. No. Ustaw jakiś cel i ci pożedą. No mam cel na monitor. 18 000 na nowy komputer. O. Kurwa jebana. O, 16 000 na nowy komputer, to może by stream poszł. Za jakieś 10 lot bych nazbierał. Także może bych miał coś fajnego. Ale ile masz uzbierane już teraz? Teraz, słuchaj, niby na streamie jest 400, ale z tego co mi ta strona zajebała, to jest jakieś 200. Jakbych Na ile ci zajebało? Ja. Co ty za stronę masz tam? No, nie chciał mi się Peter pochwalić jako on ma, no i taką mam, tańszą. Znaczy droższą. Oj, Radziu, ale pięknie wpadłeś, oj. Janek, do niego- słuchaj, A, jak chcesz dużo kacy, to weź się, wiesz, musisz coś spektakularnego zrobić. Ja jak ten, Czyli wiesz, gdzieś tam kurwa, nie wiem, walnij kurwa litra od razu z gwinta, coś, Jak- zacznij robić dymy i wtedy kurwa przebijesz magikala. no, Na C jest jeden gość. Podnieście na C. Kontrolujemy wszystkie cele. chłopaki, chodźcie, do środka, każdy po 5 zł. Cały zryw, ale to by musiał 5 razy 100, masz 500. Ja, to bych musiał, rozumiesz, podać konto w bankowe, nie?
Żeby żadne uje nie zawalili, nie kasy. No to podaj na dole dane do przelewki. Kurna Radziu. John Cena, czekaj, dźwigna cię. Bo ty wiesz kajszylać. Zajmę się tymi ranami. Znanek, albo ja wiem, zostań Alfonsem. Ja już myślę, żeby zostać zadowalaczem kobiet, no ale... Chip and Daysem. Tak. Ale kurde, nie wiem o co chodzi, moja się nie zgodziła. Ja pierdzielę. Nie, w sensie, że tego, ale no... Ej! Co? Jaka później. Chłopie, dziołchy, wszystkie frele na wsi by były zadowolone, jakby był takim. Przyjechały frele, białą górą. Chcesz być gigolo? Nie, zadowalaczem kobiet. Masz. Radziu, Jeee, gościu mnie zakaz. Ja jest, chłopcy. Się umyć, No. No, zaś mi chłopcy wywaliło. Sorry na czacie, że tak wywalo, no ale... Coś jest z OBS-em, coś jest pane z OBS-em i wywalo... I nie wiem co jest grane. Patrz, metr ma i nie podnieś się. Nie wiem co jest pane grane z tym OBS-em zastranym, wywalo mi sztyc. Podnieś. Fox. Ten co John Cena chce cię podnieść, to mnie zabił właśnie. O, nie wiem czy to jest związane z grą, czy z czym to jest związane, że mnie tak wybiło, ale... O! Oj, oj, oj. Zgasił mnie. Kurna. W okopie jest mi za... Da. Po lewej będziesz miał Artur. Wiem. Kurwa nie wkurwia ten koleś. Uciekaj. Uważaj, jest gościu jest. Uciekaj, łobuzie, uciekaj, łobuzie. Dobra, 1 dźwigą, 2 dźwigą. 3 dźwigą. Spierdolił ci. Wydaje, że to przegramy, bo gramy jak dupy wołowe. Dokładnie, już nie powiem jak gram. Artur, weź ich tam trochę upomnij. Podnosi. O, teraz się podnieść random. Jeb mnie. Kurna. Taś kurwa leża. Ale leżą przy tym C. Te ja nie wiem co jest z tym internetem, że to się tak pierdzieli. Pisze kurwa wiadomość do tego. O, i plecy mi zrobił. Do dostawcy internetu, co oni to odpierdalają, że chłopie. Na konsoli mi wszystko ok chodzi. nagraj kurde reklamę i podeślij. Za nami. Wróg ma Jest aktualizowany OBS. Ci powiem, jest właśnie zaktualizowany i coś się pierdoli. Kurde. Ja w ogóle za chwilę spróbuję. Za chwilę zrobię 10-15 minut przerwy i zrobię coś takiego, że czysto na YouTube będę streamował. Wow! I- No może chociaż teraz przyjmijmy, no i dupa mnie zabili. Papara, papara, pa. Co tu wymieszyło? Weź go tam zgaś. Radziu. Radziu Trzymaj ten. apteczkę. Panek, nie sprawię się. Radziu. Nieładnie to robi. Kurwa, tu leżą, co za kurwy zajebane, no. Ja godę im po imieniu. Tutaj tam. Artur, dźwigą cię stowej. No leży tu gościu, leży tu ta pała. Kurwa, masz, no. Dobra. Kaj leży, w którym miejscu? Dobra, random podnosi. Idź tam, ej. O ty Franco, o ty Pało. Tak się szczampił jeden. Kurwa mać. Jebał go piec i jebała cała wieś. Dodrabiamy, będzie przypał. Słuchaj, tego Fortnite'a gromy, no za 20-30 minut myślę, tak nie, chłopcy? Bo się pytają o Fortnite'a, kiedy gromy. Zrobić internet. Kurde, 1 giga to ci nic nie da, no panie, no hello, no. Ty, skoczy... Ty, quick pull. Tęsknisz ty za szpitalną kawą? Chyba ja. No zawsze lubiłem ten smak. No. Tracimy kontrolę. Ja pierdzielę. Dobry jest, prosi się o gips. No.
Janek, ciekawe, czy byś dał mi radę. Jestem bardzo ciekaw. Słuchaj, rozumiesz, ja bym musiał kolegi poprosić, bo mam mniejszy szlak. Musiałbym poprosić mojego przyjaciela, bo jego cios jest lżejszy. No. Nie trenowałeś, ale co jesteś? Nie, ja mam taki szlak, rozumiesz, że przeciąg by cię zabił. Plecy. No. A co dopiero rozumiesz strzał? Kurwa. Radziu, ty mamyjo. Jeb mnie. Dobra, dawać kuźwa, już tego nie zrobimy. Ja pierdolę. 10 osób na streamie, witam i o zdrowie się pytam. Ojojo. No, hopie, obejrzyj. A kaj ty tam ze zadku szylosz, ty, mamyjo. Ale przy mnie jest gościu. O ty, Franco. Radziu. Leżysz. A później wyślę ci rachunek. No. A, to ten gips, tak? Mhm. Co ja wam powiem, marzy mi się, może ktoś akurat taki bogaty wlezie na streama, pierdolnie mi 50 000 dotacji. O kuźwa. No, powie mi tak, synek, kup Na wycieczkę i zaraz nawet sobie komputer na wycieczkę. No. Na wycieczka dookoła świata będę miał. Nie, żartuję. I w końcu mi powie, synek, wejdź se kup normalny mikrofon, normalny monitor, bo już mnie to wkurza. Fajnie by tak było, to by było pięknie. Ja. Radziu. A zasadził ci ktoś kiedyś kopał w dupę? Ja. Ja pierwszy raz wygrywam, dajcie spokój. Nie można po takim... Kurczę, Radziu. Widzisz, że ja grom. Chłopak pierwszy raz wygra, się cieszy. No, a ty mnie bach, rozumiesz? Bo my mu daliśmy wygrać, taka jest prawda panowie, nie? No to przecież ja mówiłem, że... to normalne. Tak, No. że ten odpuszczamy i... Trzeba kurde dać wygrać, bo on kurde... Sorry Radziu, Cezary nie niechcący było. No. Tracimy cel, Charlie. Przejęliśmy wszystkie cele. Uwierz mi, dla mnie to nie była przyjemność. Cel Brawo utracony. Ufa, i tak to nie zrobimy. Taka strata, że to... No, abstawne. Uważaj. Ja wiem, tam ich jest dosyć dużo. Teraz co jestem. No wie. O, na C iść. Nice. Spokojnie. Jest ich tam wpierony. Ja tam idę na strzał. Goni mnie gościu! Lecz, kurwa. Nie. Ja się nie spodziewałem. Jeb tym granatirem. Jeb mnie w oko. O kurcze, ale oni mnie biją. Jest inna, ty grasz w przeciwnej drużynie, a u nas kurde jest... Też nie, ty chyba... Ja cię kręcę, ale oni we mnie pociskami nawalają. Jeb mnie ognistym! Kurwa, pedał jebany. Znaczy, brzydki. Janek, właśnie możesz podać wiesz co, pod kanałem ten Co? numer konta bankowego. A wątpia, hopie, wątpia, żeby ktoś ten... To by Richt... Wiesz co ci powiem, Quickpol, to by musiał być Richt taki desperat, rozumiesz? I ten, nie? To takie na buraka byś wyszedł. No, to by... Nie, ale to faktycznie by musiał być taki desperat, tak popatrzał... Napisz, że na Radio Maria, nie? To będę wpłacał. Ja, to umy. Nanek, No. Nanek, słuchaj, zrób coś takiego. Lufa pytanie. I ludzie ci będą zadawać pytania, ty będziesz walił kurwa lufę. Masz? Jezus, mi by wątroba hopie nie wytrzymała. Nie gadaj tam kurwa, człowiek. Padosz, lufa pytanie. No chyba tak zrobię. A jak? Straciliśmy cel Alfa. Albo musisz robić tak, kurde, zobacz. To będzie, nie wiem, ty masz donaty, jak ty tam masz? Ja. I w donatach pytanie i za to kurwa walisz lufę. Możesz z bambojem, ale żeby jeszcze był Daniel Magical, nie? Ja. Tak jest.
Opie. Manek, zrób tak, że masz jakieś wyzwanie, nie? I albo zrobisz wyzwanie, tylko na przykład pokaż dupę do kamery, albo 50 pompek. A może coś A jak nie jest... zrobisz... Hopie, ty zwariował 50 pompek, co ty chcesz, żeby Johercka kotów dostał? Dasz radę, kurwa. Ale jak Jeb mnie nalewasz, pała tak, pierdzielona. Nalewasz do... Słuchaj, Nanek. Do 2 kieliszków nalewasz i do jednego. No. I do drugiego musisz palnąć jednego za drugim, ale mieszasz, kurde, jeżeli nie wiesz, co jest w którym. O kurwa. Wtedy, kurde, Ej, ty będą słyszysz, ty Richtig tak myślisz, żeby o 30 nie dożył, ciulu. Specjalnie. No. Nawet ja to bym nawet nie słuchał. Ja wszystkie tunisy. Podniosę chłopaki. Uważaj, uważaj. Dzięki. Kurczę, blaszka. Straciliśmy cel Charlie. Jest automatiko za. Jeb mnie, kurwa, skończcie wy mnie ścilać, chuje jebane, kurwa mać. Z tyłu mnie zdjął. Jezus Maria. A, tam się za B się czają frejerskie pały, kurwa. Ty, ja przed chwilą byłem. Na chwilę. No to się nie czaj tam. Ale nie, jak tam Nie mam amunicji po grze. Piwek tam. Piwer. Ale nie czwarta po mnie po prostu. A kurde, spieszy. Dobra. Boż ty kurde rychtyku. Pójdzie? No, snajper teraz, czy nie? Mam Byłeś chęć, kiedyś się fighter dobrze taki za w swoich młodych lat? gra. Jeszcze jednego mogę zagrać, jeszcze jednego. To zagraj. Co Rycyn, to nie, to Serdecznie cię zapraszam. była Łupkowska, ten poszedł. Albo zagrać. A co? Miałem BF-a sprzedać. Się okazało. Idę wejść. Widziałem, że Człowiek łyknęli jak... już depresję Ale przychodzi. kurde łyknęli. Łyknęli wszyscy, Jo nie łyknął, jo nie łyknął. Przepraszam, ja nie łyknąłem. Nanka. O, Quick Paul BF-a sprzedał, w co my teraz będziemy... Ale przepraszam. Ej, ale powiedz mi jedna rzecz. Wchodzisz do mnie na streama, to powiedz, że jest. Bo ja sam na przykład mam teraz w tym momencie 10 osób i z tego wiem, że jest Mr. Black, filmowy gracz, Na początku już chyba. a reszta nie wiem kto tam jest. Ci pisałem na początku. Chłopcy, odezwijcie się jak mnie zaglądacie. Albo to jakiś jest fan, jakiś glitch. Jak nie łyknęli, jak łyknęli. Ja wiem, oni łyknęli, ja nie łyknął. Ja jest hopy twardy. Ja bez popitki nie łykam. Ja już łyknąłem, ale nadal nie mogłem w to uwierzyć, no. Ja. No ja nie łyknąłem, bo wiedziałem. No. Najlepsze to było jak to była ta ekipa? Jak to tam napisałeś? Kill coś tam, tak? No. No coś tam. Ja. Kurwa. Jaja na całego. Ekipa kill. No, coś takiego było, tak. No ci mówię. O ja, myślałem, że padnę. Ja się zastanawiam właśnie tak Mr. Blacka, bo on tak często z nami gra, czy go nie dodać na tajnej grupie, ale jeszcze pomyślimy. Ja, daj go. Ej, daj go, on pisze. On pisze i on to słyszał. On usłyszał, ale on nie wie. Ej, on napisał... Ej, Quickpol, ty się odezwałeś i wiesz co on napisał? Och, ach, wozu przyszedł. Dobra, niech wpłaca donate'a, kurwa, to wtedy go dodam. No. Mr. Black, donate'a rozumiesz i możesz wbijać. Siadamy do prywatnej, tajnej grupy. Dobra, nawet przynajmniej nie ham. No. To jest za elity. Ja ci to załatwia. Tam Quickpola 3 razy podnieca na mapie i to ci załatwia. I no musisz go 3 razy zastrzelić, wiesz, żeby tak akurat było. Nanek, kuźwa ten. Dodasz 15 chłopa i będziemy myśleć, co to kuźwa jest. Kaj, 15 chłopa, opie jednego do dołek, to zjebali go jak psa i opie synek poszedł z podkulonym łokiem. Ktoś mnie podniósł. O, paruwa. O, Nanek, medyk, Nanek. Co byś chciał? Podnieście! To rozróżek cię podniósł jeszcze 2 razy i rozumiesz, że ma Mr. Blacka pobierzesz. A czekaj, Bdaloto za tobą będzie łatwiej. A teraz pójdź sam ku mnie, powiedz, że to... Nanek, podniesiesz? Uważaj na górze. Kajże się zaś. W środku, na B. Na B. Ma smoka. Stowej.
O, te 2 razy, jeszcze jeden raz Nie i... liczy się, bo mnie zabił. Ja cię dźwignął. Nie ciulej, ja cię dźwignął. Ale taktycznie nie A zrobiłeś. najpierw taktycznie, a ja... Ty, no nie. No. A co ty tak koniecznie tego chłopaka chcesz, żeby tam z nami tam... Dobra, nie chcę, żartuję, nie chcę. O co tu chodzi? O co tu chodzi? Tak dziwnie naciskasz. Dziwnie naciskasz. Chłopak. O co tu chodzi? Kontrolujemy Nie, wszystkie bo się śmieję, że jest ciepłe. Ciepły? No hopie, że jaki je ciepły. Flaszka wyżera i jaki je ciepły. Nie, no widziałem, że babą też ciepłe na tym dzienniku. Ty ciepły, to ja padłem jak to przeczytałem. O kurwa, ich tam 3. A to pały. Pałki. Tak. Ja nie wiem co ja tu muszę z tymi gintrami pogadać, żeby